Oh.
bạn bơi nhận nhôm nè, sắp chui ơi, bồ biến phong thật ta tu sầm lên bàn sẽ bà rửa ọt mà. Sầm lên trên bị mọt mà tới bà ọt, có chỗ bị cả. Vâng, xa thôi. Chị bà thông xôm Namaskar cun cao tầng bày đòi sức đầy cổ rụp chị đạt thả được bụng bố xôm Namaskar cổ rụp đọc an bà đạt thể ra nụ thể đạt cổ rụp ổng chúng ta đang bước nhận ra từng học này chỉ cần bị thiệp sai toal bị chạm mệt trai thay sập
ពីម៉ោង5ដល់ម៉ោង7យប់ល្ងាចម៉ោងនៅស្រុកខ្មែរជាកម្មវិធីដែលខ្ញុំកណ្ណអាត្មាចំណាយពេល2ម៉ោងសម្រាប់ចែករំលែកនៅធម្មទានក៏ដូចជាឆ្លើយនៅសំណួរដែលអាចឆ្លើយបានហើយចំពោះអ្នកសួរកាលពីសប្តាហ៍មុនមុនមិនឃើញខ្ញុំកណ្ណអាត្មាឆ្លើយអីអាចសួរឡើងវិញបងព្រោះមានអ្នកសួរច្រើនជួនកាលឆ្លើយមិនអស់មុននឹងឆ្លើយសំណួរផ្សេងផ្សេងខ្ញុំកណ្ណអាត្មាមានចំណាប់អារម្មណ៍បន្តិចពីការប្រើប្រាស់នៅបច្ចេកវិទ្យាសម័យសពថ្ងៃនេះគឺយើងមានភាពទលំទលាយណាស់ក្នុងការទំនាក់ទំនងក្នុងការចែករំលែកព័ត៌មានក្នុងការទទួលនៅដំណឹងផ្សេងផ្សេងទាំងពិតទាំងមិនពិតទាំងคล้ายคล้ายទាំងមិនคล้ายคล้ายទាំងល្អទាំងអាក្រក់ប៉ុន្តែយើងមិនអាចហាមបានទេចំពោះព័ត៌មានផ្សេងផ្សេងក៏ប៉ុន្តែដើម្បីបានជាប្រយោជន៍ក្នុងការប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធ Facebook ឬក៏ Page នេះជាពិសេសសម្រាប់បងប្អូនយុវវ័យត្រូវយល់ដឹងបន្ថែមថាប្រព័ន្ធ Facebook នេះមិនមែនត្រឹមតែប្រើសម្រាប់លេងសើចឬក៏បញ្ចេញអារម្មណ៍សុខឬក៏មិនសុខស្អីក៏ឲ្យគេដឹងឬក៏ផ្សាយនៅរឿងដែលមិនល្អណាគួរប្រយ័ត្នប្រយែងផងដែរនៅក្នុងការប្រើក្នុងការផុសក្នុងការផ្សព្វផ្សាយពីព្រោះមិនដឹងថានៅស្រុកយើងយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែនៅស្រុកនេះឬក៏ស្រុកដទៃទៀតហ្នឹងគឺតាមរយៈព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើង Facebook ហ្នឹងជាព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងនៅលើ Twitter នៅលើស្អីទៀតក៏ដោយឲ្យតែប្រព័ន្ធទំនាក់ទំនងសត្វតែឆ្លប់បញ្ចាំងអំពីយើងខ្លួនឯងយើងជាបុគ្គលបែបណាជាការពិតយើងទៅរកការងារយើងត្រូវពឹងផ្អែកទៅលើ CV ទៅលើ resume ប្រវត្តិការងារប្រវត្តិរៀនសូត្រ ប៉ុន្តែកុំភ្លេចថា Facebook គឺជា CV ដែល record អំពី our activitiesយ៉ាងសំខាន់មួយក្រុមហ៊ុនដ៏ច្រើននៅលើនឹងគេមិនមែនមើលតែប្រវត្តិការងាររបស់យើងឬក៏សញ្ញាបត្ររបស់យើងទេគេស្គាល់ឈ្មោះយើងគេឆែកមើលឈ្មោះយើងនៅលើ Facebook the way we use the way we talk the way we act គេនឹងមើលឲ្យឃើញថាតើយើងជាមនុស្សបែបណាជួនកាលយើងភ្លេចខ្លួនណាយើងភ្លេចខ្លួននឹងអានេះលេងកលែងការងារផ្សេងប៉ុន្តែអត់ទេណាកលែងការងារសំខាន់សំខាន់គេមិនមែនមើលតែប្រវត្តិលើกระดาษទេហើយឲ្យគេទៅតាមដានសកម្មភាពអត្តចរិតរបស់យើងតាមផ្ទះក៏គេមិនងាយដឹងក៏ប៉ុន្តែតាមរយៈ Facebook តាមរយៈ YouTube តាមរយៈ Twitter ឬក៏ស្អីដែលយើងជាសាធារណៈហ្នឹងគេទទួលព័ត៌មានបានទាំងអស់វាលែងតែយើងអត់បំពេញការងារអីពាក់ព័ន្ធនឹងក្រុមហ៊ុនគេអាជីវកម្មគេក៏ប៉ុន្តែបើពាក់ព័ន្ធនឹងក្រុមហ៊ុនពាក់ព័ន្ធនឹងកន្លែងការងារក្រៅពីការសម្ភាសចំណេះដឹងតខ្លួនហើយគេនៅពិនិត្យមើលអត្តចរិតយើងទៀតបើយើងចេញតាម Facebook មកជេរបចោលអាហភាពផ្សាយទៅរឿងអាក្រក់អាក្រក់អីហ្នឹងអានឹងពិន្ទុធ្លាក់ណា
chỉ biết bồn bồn trời yul cái lại nằng chỉ cả chạy đồng lệch bỏ trong cái nào tham phết để trong nào tham miền mật phẹt thuê ca nơi cái lại xem xí nó còn phạm chẳng tha chẳng hay ban chỉ nè thuê ca thùng đồng nắng kỳ ắt ngay lên là hết là hai chứ tam Facebook tam ấy nằng selfie ấy nhẹ mà nhỏ ấy nó có kìm ngay lên nè phần là nâng viên mình ấy phần là sùng khăn à sùng đai bìa tạ chờ rắc bao dương mình là o trên tư cái đau cả hai chê và cho không cùng cô mấy nắng nắng ai ai bà bó đó cả lấy để dương tự apply càng nghề rồi chỉ bộ rộng miễn chỉ record để cái ai score bìa tạ chờ rắc bao dương chẳng công chạm bạch tiêm tia tùm lai ấy kì mơ ta rồi bịp đầy dương này dây rồi bịp đầy dương thơ rồi bịp đầy dương bình trên bộ rộng miễn nó có cái ai đăng nơi à tại chợ đặt bao giờ đây nè nghe hay sum khăn mà giang tiền nốt tôi tự đăng côn kế cái mưa nâng đài tự dưng mà được bạp ná xà hào tí và cài chi tí cái mưa đấy nè mưa tình nông đài rồi riêng xà hào riêng hằng xa nắng ai ai bà bà ta đăng côn có mong cái đài vậy lấy nếp bằng ai mên chân chô mô xùm nu tay mà đón linh linh côn bự sự tha bà kê chê đi là rư có bà mát mờ nghe nẹ miền cùn dớn ta cụ thơ dàng mách tu mình chê tóp nâng kê có kê nâu tay mình chụp chẳng hãy còn nà sân ọ khăn tay mà đòm đòn anh nâng về sập hiệp chất thơ mặt đà thơ mà nâng có tình chân nếp bì môn máu lên chỉ môi mình nuốt thông mình nuốt tôi vậy rằng mấy cái đó ơi thì chi từ đòn mai đòn lâu nứng cũng than là anh cha phần na ở đòi tầm lại hay có ở lên cho mùi to thì đang tăng bị khmê mà à lâu nứng có với mình tổ ở ấy là nứng dân chặt tốt thêm mình nứng mình nứng trên lùm mộ bị mòn chẳng đang từ lên cho mùi mạch đấy mình tự chọn cam pi về đi ấy bên cần thà lẹt gì mà mùi bị chê bị trâu chẳng vì mình bên chỉ lẽ cần nè bộc hạ phiền này được có vẻ thụ phiền này là năng về tới chia cụ thạ phiền này mình về tới chia sầm đây là mũa trên máu sôi trên máu sôi vậy vấn đề thôi rằng nè ở lên rương dân khăn rương ấy năng về nó lơ tạc ca bạc can đây tới bữa sân thì dân ọt bạc can bên pành hạ ấy tới bị buộc về năng dân mẹ nẹt bạp nè nẹt bầm mạt dân tới nẹt bạp nẹt cọ nó chẳng á phần này bên này dây bị lẽ cả nè tu tớ dân và bạn tròm tròm đừng bịa kê nó về một bàn đấy kì phẩm mạt kì ấy chẳng tu phẩm mạt nó về chỉ tu ạ của sờ hay ạ của sờ nó về đột chật nó đấy đột chật nè phẩm mạt dân nâng ấy phần này dân kẹp hay môn kì cùng tròm ấy say từng ở ở việt tư tam tầm nào thầm mà chia tư kê bảo mạt đang về miền mù là hạt đại tế chuyện cá về ai miền mù là hạt đại đại đóng bàn kê bảo mạt dùng nó hồ rương tiếng lái về cá miền hạt bởi mình hạt à lâu nắng còn về hạt bị mồn này chẳng những từ xoài dồi thà hạt đấy mang kê chiều chặt bảo mạt dùng dùng miền thừa ấy to còn chuồng chỉ mùi kê đại tế rồi có tê kê mau bảo mạt tại mặt đòn đang về từ rồi được cuốn này cá bảo mạt đang tiệt vẫn còn tha tầm bồn lấy trong mơ thật cùng hò dương rừng ấy cùng toàn am mơ cùng hò kế mơ cùng hò dương sần mơ khơi sần thì dương miền cùng hò cùng chuồng ấy đại được tề bởi dương thưa trầm trâu lọ hái cà chê bò mạt bò kế tam tân na thằng thầm mà chìa nâng vua phóng ở vị trình mau chìa
lần có ôp đôi ca mà lý ca ấy mấy cát thông chuyện mà nước khá nó bị trên màu thành trần nhé hay rương được cô thấy nó thấy là cái lại để trình bị chặt dân thế là cái lại cả nó không chặt cái men ấy cô thấy này đôi mà ấy nó mà là ở bên nẹp mạt phải nẹp mạt mà có cột và lâu nó bây giờ tôi chỉ riêng thông mặt đa tử riêng phẩm mạt riêng ấy nó về đôi chỉ dân khơi cho bà thà thua phẩm mạt nó về trên vì ạ của sao là chật đằng cho bà chứ hay ạ của sao là chất về cao nâu nâng là ná về đọt chật là nóng về cùng tịch là nóng ấy nhưng mà cùng tịch dương nè đọc bạp cao nó không chật dương mà về cùng tịch chật dương hay bạp cao nó không chật kế về cùng tịch chật kế miền này bẹp hoàn cái này nè hay tham cực than nè chê bờ mạt nè xua nước mình tham nè chê bờ mạt tham thế nè chê bờ mạt má chả đó nè chả đó nè đòn đòn từng vuông có miền này từng vuông nó có ban đã bị chìm ngay đấy thế miền ban một to to lại to làm sao miền từng vuông từng vai một đòn tất cả đấy cũng mọi việc ngặt về chỉ vật năng thò mặt ra chẳng rồi đường từ đó sai về ở đôi chỉ ở đó sai mọt này là tây sa đó sai tập lâu cũng nết lâu chỉ vật bao giờ năng từ vài giờ phi tầm nào chỉ vật nó từ luôn năng tít tít bị chuộng chẳng ai ngày nắng chu hưởng ban năng hồ du tít tít chu hưởng chẳng chẳng năng tiện và bây giờ từ tu qua tha chỉ vật tình chẳng sa nên tia sọc tục nó với thò mặt đa chẳng là thò mặt đá với thò mặt đa ấy này dù dù cái ọt chế chứ ngon lắm tiếc mấy bạn cái ọt chế so chứ bây giờ cả mọi ọt miền nẹ chế so ọt miền nẹ sọp so nâng dân nâng chùm lại vậy miền bánh hạ ấy à xong xài mà đôi khi lên mơ múc đôi còn một đôi khi tục cho cầu xung cung thì lên khó lắm đó nàng nấu chê khla nàng nấu khoản ba phụ miền kia chạm rắm chặt tục kinh chăng mình đó ôi tôi thưa rằng mạch nó chẳng ôi tôi thưa mạch anh đi phụ su hơi bật chân chẳng mà mình ai su tôi bình bán thật lẽ cả nạp bầm mạt dương núng chỉ lẽ cả nạp bộ cô bạp nè vì miền mà nước khla bây dương ở miền cầm hoa ấy cái mình bầm mạt dương ngày mình nước khla nè và mà nước khá tiết đang bây giờ miền bay lẹ cả nạc thì mỗi bây giờ thơ mặt đa là nguồn ở đằng ấy đằng hai bây giờ này thì bây giờ khó năng là nguồn hay vừa cọ là môm kênh anh phật ra lê lôn kênh anh vẫn là mình đó thơ nạc lăng về đi anh nông miền hạt miền phò đây cầm tay mà nước khá tiết năng à tệ bia lô à tệ bia lô mà dân khó hề mà nó nâng cao mô vừa sần xong thiệt các đau mô tầm mặt đón chẳng sần xong thật sự đây tục ở kê nâng à nâng bạch tổ rô hạt phòl thì khi khó ấy tớp chế khi bạch bạch rô hạt phòl bì mà nước bạp nâng gọt chọn chế gọt chế nâng à bút có gọt chế đây nâng nà có gọt chế và gọt chọn chế anh tôi tự apply mấy mùi mà nước bạp nâng thì bởi vì khăn khá phê vì đó thế nè phương mình ao dân sọc hơi nên là vì bẹp quan đo tha và mệt cả tiền khăn nâng kịch cụ tam chứ bắp đó và đo năng hơi tại bởi vì mình đo năng tế còn là tha thòm mà đa tế có tục chân đó tại bởi tha và mệt cách liệp bôi dân rư cổ mua bạc cạch dương là hốt đo dương bạch bạc cua xa là hốt đo dương mình ai đo sài bằng hai cua xa ban đời xa là nam mua bạc cạch chứ nó cứ tam chứ ba tam từ lọp từ mình tập năng bên đâu tập đo sài tập đại lúc bằng cần là bằng cần là chọn trầm bàn khăn tay bàn chê từ với nhau mình chỉ bị thi xa thế nào bị thi chê với nhau mình chỉ bị thi xa đo sài thôi vì thế sao mơ thả bao vây mình bạc bò đo cà rô nâu bao dân thế mơ ta chật dân ta bỏ chật dân người kia tức liêng liêng ta ở đôi cô đôi cho lưu ấy tử và cài chế chế hót tử chìm
đặt cho ngọc cơ chế nâng nâng đôi đôi phliên nơi khang cầu chẳng những bất đặt phía tia phía có một tay vừa bị bẹp con đào cà ruột nữ bẹp con hột đào đặt hà về bị nè ai cứ ruột thân đào chỉ vật rêu co ruột thân đào cầm cầu xa với ngắn nâng cứ cù tam chỉ bắp tầm mòn tờ nâng đôi tham rò thằng ấy miễn khó ấy nè chê nè ấy tham vẫn tham mơ tới tệ với mấy việc miên ca chê na thôi mà sập mũi mà kịch chẳng chẳng tới chết đó tam sờ bay đó đang đần nè cái đau thế dương nè từ tua rôn ca chế đang nè chê dương đang đần nè cái đau chiến bây giờ ọt khoa cho mũi chê tao nên chẳng chỉ mà điểm nè xua mà bên thân nè chê và mát dương nè xua nó mình trang được nè chê và mát mà thì mà nên miên mua chở nó cái chê nó in nè cho cả đạn thiang thiang à, chú a à. Say a à, tang ngò là a sọc cổ bài bên ca chê từng ở nâng bên nơi này bên nơi vì ca tới cầm đào chặt tận nhà chê nâng bên miền cái đào đò gì này bên là bởi dân chập và can vô máu dưới anh vẫn đang đá chê anh ủa nâng cái đào à miền này thầm mọt cái nâng ban sầm ra chạy cặp bàn tay bây giờ chặt tục thay chia cho bạc cài hơi về tự bát cho bạc cài tự bát những nẻ hot nẻ chê những viên hot giờ này giờ đầy lụa sùi mình một cái này một cái cứ dùng đau từ lâu mà nữa à cọ chê hay mình chê chư thả ôi mình chê chư nâu ta thua à cọ tiệt là nó gà mình được một cái này cặp bàn tay bờ mình nữa bị chà na hai phần hơi top to để ca nghiêm ngặt anh em mình hào thầm mình đâu một cái hè hàng thằng mình nó chặt nguồn hàng thà mình nó miền ca tuôn miền chặt lõ chẳng vậy ta tuôn miền chặt lõ mình tham mình to kế hết đầy cọt tục định lụa à, và bạn chặt mình chẳng này cứ thế let it go mà tam tận nào thầm mà chết bỏ mình được về màu mất chẳng này mùi tiết Mrs. này sự thà trong cảm than đầy lộn cho bạn đã chồng mong sạc xá ca soi nở rộm ná ca soi nở rộm nó chỉ tục từng ở trong cái ná vô lầm phí sau cơ về tình yêu nâng tốt cơ về tình yêu hai tay mình vô trong ổ bệ khai về tình yêu hai đối với coi chỉ tục đá tục thông tin đi đời đời ắt tha tăng nơi ắt bàn nông này nắng á đời ắt tha tăng nơi ắt bàn nè sau cái về tận địa nắng có về về tròn nơi ắt bàn à tục về tận địa nắng có tròn nơi ắt bàn ở về hà về tận địa nắng có tròn nơi ắt bàn chân là bọt nè đại tròn đâu mình bàn nắng về nơi nông tục đại chỉ tục cái lẽ cần nè chỉ xa mà nhận lẽ cần nè tụ bây giờ về tận nền nó được bỏ ở đây giờ bộc cô được bỏ bảy hòn cái đó sẽ tục tận ở bỏ bộc phật nó có tục tận ở để bỏ ông cuồng nợ nâng tục nông tin nâng mệnh prai thầm ba mệnh prai thà prui mệnh prai thật bảo bạn à dập dơn mấy này tục nâng đòi ăn tha prai prui rứ có trom nợ về ở bàn xây để việc trom nợ ở bàn nâng ấy để chúng ta tục nông tin nâng chúng OPK nâng viêm đầu miền bàn á, smile smile thầm ở đa, mình sọc hay mình sau mình no, rồi còn mình tục nâng, đầu smile smile thầm ở đa, và người nâng viêm đầu tàn chân nè, tà rom play bị mọc á, viêm prai tơ ro sọc, viêm prai tơ ro tục, viêm prai tơ này, prai tơ nu tì ra cái nè, viêm đầu ở bàn á, viêm đầu ở bàn thế, tụ bay chia, về từ niên đâu không chịu cái đó tục nè, tục tơ ra, ưu tiên hơn đôi đôi nó không à, lô cái dạng chất thơm ở đá kama và chả chất thơm ở đá nếu vì chạp bài bố là bạc đi bạc nó về một đoàn sắp bài một đoàn tục một đoàn cả đà liên tới bên là nó không thể chiên của bố cho chiên họp mong đọc mong mà phê mong ấy cái đó từ từ đó thể chiên của bố một phần chiều bê khá đó bê khá nâng ấy cả cái tán ở miền sọc ở miền tục nông nâng miền theo bê khá nó áp bê khá bệnh nó còn ở tục này phụ ấy ta chênh ta bị chiên với máu với lên cao tiên với máu à sọc à tục thơm ở đà tiên đây nhé chân dân kênh chạy mình đây thả na mùi cả đời ôi ta bập hết này ca soi ở rộm việc tăng nợ ở bàn chân là bọt tăng nợ ở bán là bọt trom nợ mình bán là bọt nó chỉ tục
ក្នុងភ្នែកអរិយៈលោកឃើញអញ្ចឹងបើយើងក្រណាយោទុកថ្មីមកដូរឯងយើងមិនដែលទៅរកសុខមែនទេយើងមិនដែលឃើញអាសុខវេទនានឹងជាទុកឯងអញ្ចឹងឯងបានយើងអប់សុខនេះយើងរត់ទៅនេះអប់សុខនេះរត់ទៅនោះអប់សុខនេះរត់ទៅនេះទៅលេងទៅចូលបាទៅផឹកស្រាទៅនេះទៅនោះហ្នឹងដោយសារអីវាអត់ឃើញអានោះជាទុកបានទៅរំកើតហ្នឹងណាគិតថាអូធ្វើការប្រហែលថ្ងៃវាពិបាកណាស់អញ្ចឹងគិតទៅចូលបាទៅចូលការ៉ាអូខេទៅនេះទៅនោះតែបើសិនទុកទាំងអស់មានស្អីវាក្រណាដូចញៀនឆ្នាំហ្នឹងហើយដល់បានចាក់ឆ្នាំទៅវាស្រន់មកផ្លេតហ្នឹងទៅហើយសួរថាហើយទៅវាអស់បំបាក់ព្រោះការញៀនឆ្នាំហ្នឹងដែរអត់ទេអស់អំណាចឆ្នាំបាក់ទៀតដែរដូចយើងដើរលេងអូទៅជួលក៏រ៉ាអូខេទូផឹកស្រាអីក៏ដល់ថាសប្បាយទៅខុនសឺតទៅរ៉ុកទៅអីណាណីហ្នឹងមិនសួរថាទៅនឹងវាបានមកខ្ញាក់មកខ្ញាក់ដូចយើងញៀនឆ្នាំហើយយើងបានជក់ទៅបានស្បាយផ្លេតហ្នឹងប៉ុន្តែមិនមានវិធីព្យាបាលណាហើយនេះអញ្ចឹងណាទូញៀនឧទាហរណ៍ដូចឆ្នាំញៀនអញ្ចឹងទូញៀនហើយនឹងបានផឹកឆ្នាំហ្នឹងអាទាំងពីរហ្នឹងសិតតែជាការធ្វើបាបខ្លួនទាំងអស់ប៉ិនសម្រាប់អ្នកញៀនគាត់មើលអត់ឃើញទេគាត់មើលអត់ឃើញថាអាពេលញៀនពិបាកគាត់ដឹងថាពិបាកប៉ិនទៅពេលបានបើតបានអីគាត់ស្រួលដូចឃើញឋានសួរឋានប្អិនអញ្ចឹងអូសុខអាស្រួលប៉ិនដល់យើងអត់ញៀនយើងឃើញមនុស្សអ្នកញៀនឆ្នាំហ្នឹងកំពុងទៅដើរផ្លូវខុសហើយមែនជាការដើររំដោះខ្លួនឯងយ៉ាងណាមិញនៅក្នុងភ្នែកនៃអរិយបុគ្គលទាំងឡាយឬក៏បុគ្គលអ្នកឃើញលក្ខណៈធម្មជាតិនៃជីវិតច្បាស់ហ្នឹងឃើញយើងកំពុងជ្រួលច្របល់ទៅរោនេះរោនោះមកសោយអារម្មណ៍ហ្នឹងដូចអ្នកញៀនឆ្នាំយ៉ាងអត់មានខុសគ្នាទេឃើញអបសុកគឺទៅដើរលេងណានតិចដែរទៅបានស្រន់មកផ្លេតចឹងទៅឃើញទេបានផ្លេតចឹងទៅហើយធ្វើការទៀតចឹងទៅឬក៏លែងបានដើរលេងទៅអបសុកទៀតមានខុសអីពីញៀនឆ្នាំវិញហ្នឹងហើយប៉ុន្តែបើយល់ដំណើរនៃវេទនាទាំង3ហ្នឹងហើយ anywhere anytime ឃើញទេទីណាក៏ដោយពេលណាក៏ដោយក៏អាចញ៉ាំងចិត្តហ្នឹងឲ្យសុខស្ងប់បានដែរមិនរើសទេដូចអ្នកអត់ញៀនឆ្នាំអញ្ចឹងមានឆ្នាំសម្រាប់ជក់ក៏ដោយមិនមានក៏ដោយក៏អត់បញ្ហាដោយសារឆ្នាំហ្នឹងដែរសំណួរមួយទៀតពីប្រទេសកូរ៉េហេងកូនពៅសំណួរខ្ញុំណានៅក្នុង message មួយផងបានទេខ្ញុំណាបានសួរលោកអ្នកគ្រូបាទថ្ងៃសុខសប្តាហ៍មុនអចឹងទៅតែមើលនៅក្នុង Messenger ឥឡូវនេះជាប់ដៃហើយមិនអាចទៅបើក Messenger បានទេចឹងប្រហែលអាចបងអូនអាច copy សំណួរហ្នឹងដាក់មកលើហ្នឹងមកអាចឃើញជាងឥឡូវនេះព្រោះកំពុងតែផ្សាយផ្ទាល់ឈ្មោះដួលកន្លែងណាក្រោកកន្លែងហ្នឹងហ្នឹងហើយឈ្មោះសួរថាតើពោធិបក្កយៈធម៌37ប្រការជាលោកិយៈឬជាលោកុត្តរៈទាំងលោកិយៈទាំងលោកុត្តរៈនេះជាដំណើរឈ្មោះទៅរកការត្រាស់ដឹងហ្នឹងហើយពីព្រោះក្នុងកន្លែងហ្នឹងវាមានលោកុត្តរៈដែរដូចជាអរិយមេអង្គ8ប្រការហ្នឹងជាលោកុត្តរៈហើយតាំងពីសមបធានអីឡើងទៅហ្នឹងគឺការប្រតិបត្តិក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃដើម្បីត្រាស់ដឹងហ្នឹងជាលោកិយៈទៅរហូតអញ្ចឹងទាំងពីរហ្នឹងចាប់ពីលោកិយៈទៅរហូតដល់បានសម្រេចមគ្គផលតែម្ដងអង្គធម៌នៃការត្រាស់ដឹងមានន័យថាជាផ្លូវនៃការត្រាស់ដឹងហ្នឹងសុភាលីសួរថាខ្ញុំកណាសូមសួរអំពីភិក្ខុដែលធ្វើការទស្សទាយឲ្យរបស់ក្រហមនឹងធ្វើនៅមន្តអាគមសពគ្រប់បែបយ៉ាងទៀតតើខុសនឹងវិន័យពុទ្ធសាសនាយ៉ាងណាខ្លះនឹងមានពាក្យ
ដែលករណាតែងតែលឺគេថាបើមិនធ្វើបែបនេះលោករកបច្ច័យមិនបាននឹងសាសនារបស់ពុទ្ធដើរទន្ទឹមគ្នានឹងព្រហ្មញ្ញសាសនាហេតុនេះឲ្យវាចឹងទៅសម្រាប់ខ្ញុំកណាមិនយល់ស្របទាល់តែសោះតែមិនចេះបកស្រាយខ្ញុំកណាសង្ឃឹមថានឹងបានជួបលោកចាស់គ្រូនៅពេលនិមន្តមកបារាំងនឹងមានចងល់ជាច្រើនទៀតដែលចង់ទូសួរអូអ្នកបារាំងអញ្ចឹងអាត្មាថាដូចជាមិនបាច់ឆ្លើយអីទេអាត្មានិយាយច្រើនហើយរឿងហ្នឹងដូចថ្ងៃមុនហ្នឹងគឺទេមកមុនទៅស្រោចទឹកម្ដោះគ្រោះហើយកាន់អាត្មានិយាយតាមទូរស័ព្ទហ្នឹងខ្វាយអ្នកជេរអាត្មារឿងហ្នឹងហើយអ្នកជេរហ្នឹងវាគឺអ្នកធ្វើរឿងហ្នឹងអីណាឬជឿរឿងហ្នឹងអីបើមិនជឿរឿងហ្នឹងឬក៏មិនប្រកបមុខរបរហ្នឹងក៏មិនខឹងអាត្មាខ្លាំងខ្លាំងអញ្ចឹងយើងដងបេះដូងដឹងដល់បេះដូងអ្នកជេរបាត់ហើយនឹងយើងអ្នកត្រូវគេជេរនិងគេជេរយើងណាក្ដៅជាងអឺរឿងទោសអីមិនទោសអីអាត្មាដូចជាមិនចង់និយាយបើយើងសួរពីផលប្រយោជន៍សម្រាប់ប្រជាជនយើងវិញថាតើយើងដឹកនាំទៅណាមែនតែនទៅសំបីតែភិក្ខុចេះពេទ្យហ្នឹងឲ្យដើរធ្វើពេទ្យហ្នឹងក៏ប្រពុតតែដៀលដែរសម័យពុទ្ធលោកមានជំនាញច្បាស់ផងហើយលោកដើរធ្វើពេទ្យធ្វើអីទៅធ្វើទៅគេបូជាលោកធ្វើពេទ្យធ្វើអីហ្នឹងឥឡូវថាអាគុំអោមអាមមើលមិនឃើញហ្នឹងមិនបាច់និយាយសូម្បីតែធ្វើពេទ្យហ្នឹងលោកទៅធ្វើពេទ្យអត់ឲ្យធ្វើយើងគិតមកផ្លែទៅអីក៏ដាច់ចិត្តម៉េះមិនក៏ដាច់មេត្តាម៉េះលោកហ្នឹងឃើញទេចេះពេទ្យហើយគាត់ថាធ្វើពេទ្យឲ្យឆ្នាំគេទៅក៏ត្រូវទោសដែរកូនសិស្សព្រះសិរីបុត្រលោកចេះឆ្នាំដល់ទៅមើលគេទៅជាទៅគេប្រគេនជាវល់ប្រគេនអីមកមកប្រគេនព្រះសិរីបុត្រព្រះសិរីបុត្រដឹងរឿងលោកតេះឌីលណាហៅថាវិជ្ជកម្មធ្វើពេទ្យហ្នឹងមានជំនាញច្បាស់ផងជំនាញជាពេទ្យច្បាស់ផងជុំមុំតាគុំអោមអាមើមិនដឹងគិតថាម៉េចពីព្រោះអីពីព្រោះធ្វើអញ្ចឹងទៅមនុស្សខ្វល់ខ្វាយតែពីរឿងផ្លូវកាយវាលែងខ្វល់ខ្វាយពីការបណ្ដោះចម្រើនបញ្ញាធម្មទាននឹងចែកទៅវាលែងរួចចែកទៅលែងរួចមកការឲ្យពន្លឺផ្លូវចិត្តហ្នឹងវាឲ្យទៅលែងកើតមនុស្សចាំទទួលតែរឿងផ្លូវកាយហើយផ្លូវកាយខ្វះអីពេទ្យគេទៅរកពេទ្យតែមកទៅពេទ្យអដែងព្យាបាលផ្លូវកាយក៏មានពេទ្យចិត្តសាស្ត្រក៏មានសម្រាប់ចិត្តសាស្ត្រធម្មតាពេទ្យគេមានប៉ុន្តែសំខាន់របស់ភិក្ខុសង្ឃនេះគឺត្រង់តែឲ្យនៅផ្លូវមួយដែលគេមិនដែលមានគឺផ្លូវបដិសបញ្ញាឲ្យឃើញជីវិតតាមសេចក្តីពិតនេះហើយយើងសិក្សាបត្រៃវិដកមើលប្រវត្តិពុទ្ធនឹងដែលពុទ្ធណាចែកមីបកចប់ថាប្រការនោះវាអត់មានមានឥឡូវទៅដៃចែកស្អីពុទ្ធដែរចែកអីជួបអ្នកក្រមានទៅយកពីអ្នកក្រទៀតណាប៉ិនយើងមើលដូចសាហាវអត់ទៅឲ្យអ្នកក្រទៅបិណ្ឌបាតពីអ្នកក្រទៀតប៉ិនមើលឲ្យធ្លុះថាតើពុទ្ធជួយរឿងអីជួយរឿងនេះហ្នឹងហើយប៉ុន្តែយើងឥឡូវយើងចង់តែអញ្ចឹងចង់ឲ្យទៅលោកបើកអង្គការទៅដើរចែកណយទៅអីទៅដូចគេដូចអញ្ចឹងងប់ហើយចាញ់ជប៉ុនគេចែករាប់លានបើលោកខណៈថាលោកមានគុណដល់ក្រណចែកណយចែកឆ្នាំចែកនេះចែកនោះដែរហ្នឹងមានស្មារតីបានគ្រាន់បើជាងជប៉ុនឯងជាងអង្គការផ្សេងផ្សេងគេធ្វើបានរាប់លាននោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងពីសង្កហទាននេះពីការសង្គ្រោះពីការចែករំលែកពីការជួយអ្នកក្រពីការអីព្រះអង្គដាក់បុយលប៉ុន្តែបុយលអីបុយលឲ្យអ្នកមានទ្រព្យនឹងចេះចែករំលែកអញ្ចឹងព្រះអង្គគ្រាន់តែប្រាប់បុយលអ្នកដែលមាននឹងឲ្យចេះចែករំលែកដល់អ្នកក្រ
nhé những quân sầm bát năng ao tơ lơ mình chặt trọp tơ lột nên vô quân sầm bát say mình miền tơ rót mô tô đục say bón năng nhé chẳng mang trong nhà thà đào tập kịch đấy năng luôn tôi chụp cro đó xong đấy xong ấy chụp bảo thà cro đấy năng lắm ấy được thà nó được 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 giấy nó thà ba mình thưa ba nâng tế việc khoa và chạy đâu ấy nè thưa đôi thà năng mình sờ bồ thế miễn sờ bồ ok thì năng này u nè vô với tịnh nè vô tịnh nè ao chán có tịnh đầy mình đôi nè chọn bỏ sỏi tưng ngày ngày mò họ ngày lớn phải chán bị trong men phân su tha dân thôi đầm bay ấy đầm bay tập chạy nó à rồi có đầm bay ấy đầm bay sông cru mền tên rồi có đầm bay tập chạy mưa biển dây tha bờ lô mình phơi bẹp nằng tế rồi tập chạy mình bàn ô phơi mền sông cru hay nát rồi phơi rồi tập chạy nè thấy nhé ba cái lại bên dây chân máu mền mền biển thằng sông cru hay nát phơi rồi tập chạy nè phơ rô bị cháy sông cua hay na mấy sông cua thế đang à chẳng ban mình tha mình oi lục thưa càng nghe sùng cung ấy tế có vấn tay bởi cái là nhiệt nhôm chọn oi lục thưa càng nghe sùng cung ấy đội nô lang ca họ ngay on đấy nè lục song nô lang ca họ ngay nó bị chôn cùng chầu pe đợi chầu pe tới men say tiệt lục tụt phơ tần nàng ria tụt phơ say say đài ấy nè tụt khoa khoai à đường chân chân hay lỡ men say tiệt từ bây giờ thua sẽ chạ thua ca lẹ bong say say nó men pina sẽ đạp phía chờ nó kìm sẽ đạp mà chụp chân chật Sri Lanka bị bệnh nè rồi Uber nôn nè có thể ăn châu chật lộc thôi chẳng hoặc bàn sẽ đạp ấy tôi sẽ đạp lộn đòm đăng dây tờ rương chuột nè anh chẳng biết miên bàn say ọp đúng và tôi thưa tần nang riêng mà là o tôi thưa mê top là o tôi thưa say là o bút phong tra hai phong tôi thao riêng bên bà đấy mình nấu đào bây giờ thôi chẳng tê dân chơi chồng ở lộ từng chẳng hãy đôi chỉ riêng đàn tâm khnì Brahman Sasana dùng vô credit thế anh nó Brahman Sasana nè đã thôi chăng thế Brahman Sasana cũng nào vẫn đâu đi tôi mơ mất cái thôi chăng á tôi thôi đôi chứ bị chăng thôi Brahman Sasana thoại cùng cô thoại cùng swa thoại cùng sai sai đôi kia rồi và này dân chè riệp luôn ấy chè vô prum mạnh năng một đạn mốc tam bớt chùm nưa luôn ấy sao năng miên tụt đôi prum mạnh nè thế và prum mạnh cái group bia bỏ kê và prum ấy năng thông bia vì nó bia sẽ vẽ bia prum ấy bia bay bỏ kê năng miên bia và cao miên bia thay ra xa miên bia bằng plan như chân tư và nó dân miên nè có rụp khmáu có tha prum mạnh có rụp sấy có tha prum mạnh cái miên lẽ khăn bỏ kê rồi có hình đu nó cái miên bỏ kê bỏ xình và nó dân ôi ta chưa khóng tự lẽ ôi prum mạnh tăng ọ cả phía luôn ai chưa khóng nâng bần nó sẽ rây phiếp ná nhận nhôm mà miên tổ hàm ấy tế trong thuở ấy thuở tàu mà còn là bị dồn chăng nó bên để nhận nhôm bạc phần này khơn chứ bạc thân à miền bây giờ nam mình miền bây giờ ấy là bằng ai mà ấy tham gia tư và rằng nâng tham gia khơn chứ là sừng về mấy và được quân group on ấy trà na tới tên không còn nè bọn mình giấy với miền nền giấy với sừng về thằng tha nhiệt nhôm đài môn lô tàu bôn tàu tiên nâng còn miệng ban ấy mỏng á quy chẳng quyền đặt nhìn nhau nhìn nhau ban ấy sao ban đỏ o o tập lôi o tập về phần nào ban chỉ say với ọt ban á vụ ọt ban đạp thô bật thô mền hay vì miền tây bị thì mà ở tây bị thì đom đón thâu chân này pê và lia trâu chân này lùi
ខ្លាចតែឆ្លងទៅដល់ស្រុកខ្មែរទៀតគង់តែឆ្លងមកវាមិនឃើញតែឃើញបែបឆ្លងដល់ស្រុកខ្មែរទៀតឡើយទៅអាមេរិកអីក៏មានអញ្ចឹងដែរបែបឆ្លងតាមចិនតាមអីក៏មិនដឹងទេពីមុនមានណាដែលធ្វើអញ្ចឹងពេលឧទ្ទិសអានេះដល់ជាដូនជាតាពុកម្ដាយគេហ្នឹងគេឲ្យសរសេរឈ្មោះសេឈ្មោះឲ្យលោកសោតអនិច្ចាឯងលោកដុតដុតឈ្មោះនឹងទៅឲ្យឃើញណាអ្នកនាំញាតិញោមមួយប្រទេសផ្ដាអឺហើយដល់ឃើញសិតទៅលោកចាស់ចាស់ធ្វើអញ្ចឹងលោកក្មេងក្មេងឃើញអញ្ចឹងឃើញតទៀតដែរហើយនរណាអ្នកបញ្យលហេតុផលមិនណាដឹងហើយញាតិញោមតើឃើញលោកធ្វើអញ្ចឹងអ្នកកាច់ចកោតធ្វើអញ្ចឹងឯងគាត់ទៅណារស់ច្រកឯណាចេញឥឡូវហ្នឹងបើអញ្ចឹងអស់ហើយតែបើថាធ្វើស្អីទៅធ្លាប់មានពីមុនមកមិនថាទេអើថ្មីថ្មីនឹងឆ្លងមកពីលោកយួនលោកចិនឯណាមកគាត់មិនដឹងអាដុតឈ្មោះក្រដាស់ហ្នឹងហ្នឹងហើយអូហើយដូចអាសូត្រមុននេះដាក់ខ្សែអញ្ចេះជុំវិញកាន់សូត្រហ្នឹងពីមុនមានទេអត់មានទេអាត្មាវាបួសជិត30វស្សាឥឡូវគិត26 27ហើយ92មកដល់ឥឡូវ27អើ27ហើយដើរក៏វាមិនតិចខែតដែរពីមុនគ្មានទេអាសោតឲ្យដាក់អំបោះអញ្ចឹងគ្មានទេបើតំណងជាឆ្លងពីថៃវាអីមកអោយតាអាពិធីធ្វើហ្នឹងសួរណាណាបញ្យលថាហ្នឹងជាស្អីហាដើម្បីអីសិតទៅធ្វើឲ្យមនុស្សវិលកតក់ទាំងអស់ដឹងកាត់ទៅនៃមកណាអីទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអាត្មាអត់ឆ្លើយសំណួរហ្នឹងទាំងស្រុងឯណាអាត្មាថាកុំថាឡើយត្រឹមតែអោមអាមសំបីមានវិជាពេទ្យមែនទែនណាក៏ពុទ្ធអត់ឲ្យធ្វើដែរបើចង់ធ្វើពេទ្យអញ្ចឹងសឹកទៅសឹកទៅអាហ្នឹងការងាររបស់អ្នកឯងរស់ស៊ីផ្លូវហ្នឹងសឹកទៅធ្វើទៅចាំបាច់មកបួសទៅអីឥឡូវសុំកូពីសំណួរជាបន្តទៀតសំណួរបន្តគូរិទ្ធីជួយពន្យល់អំតាការសម្លាប់សត្វដើម្បីប្រគេនចង្ហាន់ព្រះសង្ឃបាបដែរឬទេបើមិនមានការសម្លាប់ព្រះសង្ឃក៏គ្មានអីឆាន់ដែរគុំអានឹងយើងភ្ជាប់ទៀតដែរបើសួរមកកណាត់ម្ដងមកកណាត់អានឹងសំណុកឆ្លើយបើសម្លាប់សត្វដើម្បីប្រគេនចង្ហាន់លោកបាបមានបុណ្យអីទេមកសម្លាប់ចំពោះទៅហើយអឺដូចជាជីវមកកោមារផុតឯសួរព្រះអង្គឬក៏បាសក់អីដែរសួរព្រះអង្គថាតើការសម្លាប់សត្វយកសាច់ដើម្បីប្រគេនភិក្ខុសង្ឃនឹងជាបុណ្យទេសួរចឹងសួរតែមកកណាត់ចឹងណាកុំសួរអាមកកណាត់ទៀតអាកណាត់ទៀតទុកដោះស្រាយតាមក្រោយអឺបងថាបាប5អាសម្លាប់សត្វដើម្បីប្រគេនលោកនោះបាប5ដងមានបុណ្យអីទេអត់មានបុណ្យអីទេអាសម្លាប់ឲ្យលោកឆាន់ទី1
bởi vậy vì nẹt đầm miên sạt ấy, prau ok tự chập sạt nâng, còn là prau ok tự chập sạt nâng máu, à chật nấy à của sol mà đòn, cái này bà mà đòn, đập pe nẹt nô, tự chập sạt nâng máu sạt nâng bị phây bị khai, cái này ăn miên thô mệt tạ ấy chập à sạt nâng bà mà đòn thiệt, vô mau sầm lạp, sạt nâng sầm đồ chư chập. Bà mà đòn tiệt hay đập bê bàn vô chùm ấn nó tập vào kênh lột tớ nông ao nhẹ sọc tệ điêu thà lột nó chan sạch để kê ở từ ao thế này ăn tô mà giang tiệt pram mà thamai rộp bìm cục bên này đang khỏe tên à mùi nàng chân ăn miên bon đây phong sầm lạp ao chan nó ăn miên bon đây phong pru ca sầm lạp nó ăn miên bon đây bạn vừa sẽ đạp mình toán ưu tiên hòn chè ưu tiên hòn thì chứng sầm lạp hộp luôn này nè riệp tầng pì xá sẹp tạt lộp một bần khởi cái vô đại tạ nước bon pru ăn miên bẹp bon đang sầm lạp ấy phụ sầm lấp tự đào xây tự đào đầm bay bò được phục luôn này thế nhé ọt miên tha sầm lấp đầm bay ơi lộ kì à sầm lấp đầm bay ơi lộ nó không miên bòn dây thế à đây ờ sầm nu đại số tha ba mình sầm lấp sát phụ sóng có không miên ấy chăn không miên tam không miên tao nè mấy có rừng chăn nó thấu ơi kê sầm lấp không miên tam không miên tử do vậy của dân nè ở Rossi ấy cái ấy chăn nâng mà nè xong tiền đó luôn tôi cũng mong ấy chắc mà nhôm non nếu còn chè ngó thì thà má mấy cùng đai lư tha phải pe sa pe còn ngó thế nè vật na của bạn á chỉ vứt dẫn thấu luôn nữa chẳng vật này của bạn vật này của bạn sáp của bạn vinh của bạn chẳng của dân còn nè Rossi hóng lâu cận luôn đấy mà ngó là mà chơi lời mau mà pi năm chiên ấy pi năm còn lá còn đa lư thà tham ăn nó tê à nên sinh ngay nhở nên sinh ngay tê chỉ vượt dẫn thua chẳng phần nã của bạn miễn tam tần nào dân chọn sinh ngay đó dân tôi rô gì luôn này tôi rô lời luôn này chứ mình lột bò ra tìm mỗi lột xe lời tình nó cái tháng lột ọt xùm lắp vào nè chăn sạch ấy ấy chăng ta thế cho lột mình tôi còn mong ấy lột nè xong tiền nó thì ôi ấy xì nâng nữa à lột thả chân chỉ biết lột đoàn chân mà bị ọt bạc bòn mùi sạch nữa à bởi thà còn mong anh ấy còn mong anh nó à nâng mẹ dạ bói sản thêm trong ngân hàng tâm san nấu krong Wellington này New Zealand và xã thụ New Zealand được khan tấu thôi mà trong ngân hàng bên trong ngân thà ra hạt đã vay khơi khai dân để dùng thuê bon co sang tây bắc bên sâu thuê bon yok sang bản hà lai xem ra bởi con khai an suppose sum nom po ở đây con chui bình vô lại khai dân co sang bản hà lai ở bàn chân bỏ lâu kỳ lưu ấy không ai thằng lấy đạp quạt còn dây trơ á nâng này phần vật nâng cầm mình ắt bởi giao chế bởi vật co sang đầm bay thơ sở là riêng đầm bay bởi riêng lốc mình ắt bởi giao chế bởi ta co sang hay đầm bay ta tổ rô than su nâng ắt bởi giao chế bởi than su cái tâu bạch tâu vật ấy từ phẩu chất ra nó từ chất sát ba này ồ vật mình thay vì ọt bởi dõi xóa tới bởi ọt vật nâng lộn nơi nà vẫn còn thà tụi dây chân thà bởi còn là thơ đầm bay ta
บนประโยชน์ต่อครูนทั้งฝึกบนเจ๊กับทางในทางนู้นนั่นนั่งอัดประโยชน์ปนประทาวัดตกจีเลนทานจีกฤษทานจีกลายศึกษาบรรดาบรรดาแต่งเพลกายเพลจัดศึกษาปริยัตินั่งปฏิบัติเพลจัดอบรมมนุษย์อันนั้นมันไอ้ขาดวัดละอตาสระยังปลาจังไงสระยังปลาวัดนั้นตัวที่ได้วัดเวียดนามไอ้คือถือวัดทมประปันนาไหนไอ้คือตุกอะไรนั่งเก็บอะไรบดอกนึกจุ่มไปวัดคือถือเกียร์นำไปโยนิสัตสกเกมเอาเรียนนั่นไงมันได้อย่างเกราะวัดอันได้อย่างเกราะเตะโดยยังปิดดามยังตายแต่ดังกุลวัดถ้าเจ็บปิดวัดไอ้นู่นนั่นไงเฮ้ยจ้าจ้าแล้วก็នៅតែនឹកឃើញគុណវត្តកថាកឋិនតនេះតនោះដោយសារកលកតនៅវត្តមានវត្តជាទីស្នាក់អាស្រ័យនោះនៅសិក្សាជាមួយលោកអីចឹងទៅរៀនចេះដឹងពីវត្តចឹងទៅស្រេចតែយើងប្រើតែប្រើមត្រូវវត្តខ្លាយជាគុកដោយសម័យពលពតចឹងហ្នឹងហើយតែប្រើត្រូវវត្តនឹងល្អជាកន្លែងសិក្សាគោរពប្រតិបត្តិបងហើយតាមវត្តនឹងគួរតែមានបណ្ណាល័យកន្លែងសភើកន្លែងអីឲ្យបរិស័ទនឹងទៅបានអានប៉ុន្មានកសាងចោលបើមានបណ្ណាល័យតើមានអ្នកថែរក្សាអ្នកប្រាប់ថាទៅអានមិនអានមិនទៀតអាហ្នឹងតែមានតែបណ្ណាល័យដាក់ទៅសភើនឹងក៏ដូចស៊ីអស់ឥឡូវមួយទៀតអឺពួកជាតិកូនខ្មែរតើបុណ្យអភិសេកមានន័យយ៉ាងណាអភិសេកជាពិធីជាពិធីយើងវាយកពាក្យបុណ្យទៅភ្ជាប់ពិធីចឹងបានបុណ្យអូយបុណ្យដឹងបុណ្យស្អីខ្លះទេបុណ្យនេះបុណ្យនោះបុណ្យនេះបុណ្យនោះបុណ្យនេះបុណ្យនោះហើយវាត្រូវចែកទៅអាចារ្យនេះធ្វើបុណ្យនេះអាចារ្យនោះធ្វើបុណ្យនោះលោកសូត្របុណ្យនេះគឺសូត្រធម៌នេះបុណ្យនោះក៏សូត្រធម៌នោះកាលពីមុនអាចារ្យជឿតាមគេចឹងដែរបុណ្យនេះត្រូវសូត្រធម៌ចេះចេះចេះបុណ្យខ្មោចត្រូវសូត្រចេះចេះចេះចេះចេះចេះថាតាមគេចឹងទៅដល់សរុបមកគ្មានផងស្រេចគេថាមានពុទ្ធឯណាមកកំណត់ឲ្យសូត្រនេះសូត្រនោះវាអត់បនវានៅក្នុងចិត្តនេះប៉ិនណាដល់ធ្វើពិធីយើងយកពាក្យបនទៅដាក់ក្នុងបើឈប់ឲ្យញាតិញោមច្រឡំរឿងបនពិធីថាពិធីហ្មងអាហ្នឹងបែបលែងច្រឡំហើយបនវាមាននៅពិធីអីបនក្នុងចិត្តនេះបើសិនជាយើងកុំឲ្យច្រឡំឧទាពិធីតាំងស្គូលពិធីជុំបិណ្ឌពិធីអរេងបច្ចុះសីមាពិធីកុំដាក់ពាក្យបុណ្យនោះហ្នឹងដោយសារយើងយកពាក្យបុណ្យយកទៅដាក់ហ្នឹងច្រឡំអស់លីងហើយបានយើងច្រឡំទៅខ្មែរធ្វើបុណ្យអូយធ្វើប៉ុណ្ណរងកម្មអូយរងមានធ្វើបុណ្យនេះណាធ្វើពិធីនោះបុណ្យវាស្អាតកាយវាចាចិត្តអីណាប៉ុន្តែយើងវាច្រឡំអស់ទៅរាល់ថ្ងៃហ្នឹងឥឡូវបយលអភិសេកអភិសេកមិនសរសេរអញ្ចឹងទេអភិនឹងសស្រអេកមិនធោទេណាអភួស្រអេហើយសស្រអេកឬវាមកពីចទេអភិនឹងសេចៈប្រែតែស្រោចស្រពតកុំតំកើងអភិសេកដូចស្ដាច់អញ្ចឹងគេអភិសេកឲ្យឡើងសោយរាជរាជាភិសេករាជានឹងអភិសេកនឹងទំកំទំកើងព្រះអង្គម្ចាស់ឲ្យទៅជាស្ដេចហៅថាអភិសេកស្ដេចអញ្ចឹងដល់គេយកមកប្រើដូចជាយកដំណើររឿងដោយសារយើងកសាងពុទ្ធរូបទៅដូចថាជាងធ្វើប្រឡាក់ប្រឡោះអីចឹងទៅដូចយកមកថ្វាយអង្គមដូចជាមិនអស់ចិត្តអញ្ចឹងត្រូវទំកំទំកើងព្រះអង្គធ្វើពិធីអីមួយហើយថាពិធីអភិសេកស្រោចស្រពសុគន្ធវារីសោតសាគុណព្រះអង្គអីចឹងទៅហើយក៏យកតាមដំណើរពេលព្រះអង្គបានត្រាស់កាន់យកដំណើររឿងហ្នឹងណាហើយទៅយកធ្វើមែនតេនខុសទៀតបើគ្រាន់តែយកជាឧទាហរណ៍បានតែបើថាយកមែនតេនខុសទៀតអ្ហ្មិចបានខុសការអាត្មានុសាមណេរចេះតែអង្គុយឆ្ងល់ហើយចុះតាហ្នឹងអោព្រះអីអីទៅបួសព្រះទៀតហ្នឹងនៅវត្តមួយនៅវត្តហើយវត្តក្រោមនៅស្រុកគិរីវង្សខេត្តតាកែវអាត្មានៅគូនណេនវ៉ាកងទៅលេងនៅនឹងស្នាក់នៅនឹងបានកន្លះខែមួយខែធ្វើធ្វើបុណ្យអភិសេកធ្វើពុទ្ធរូបថ្មីឲ្យលោកធ្វើពិធីបំពោះព្រះវាទៅជាចឹងទៅ
mà vì mình vô lấy cái phần nó tha chứ ngọt hay mà tôi chân tử dương cùng đang rùa bị ạ thì bay sẽ khởi nhưng mà nấu cô nên có ăn không tại đang thay về ở trâu vì mình trâu dương bố to bị bệnh máu hay sẽ tự bố bệnh với nhưng mà mình trâu lúc tự thơ cao hình chào tự thơ liêng mọt vào ông hay tự lúc thơ ổ chia ôi bệnh tự to đánh ba là mấy bị bà bột tự rụp chắc ở chỗ mà ba là mấy bà bột tự rụp thầm mấy khởi nhé khinh mịt cha tự thệ tiếng sông ấy mình trong ta viên mình mình bốn ấy nè ba đòi cả bố là năng á dù là khó giờ nghỉ na tôi phải cho ba là mấy ở bộ phố nó ba là mấy sấy ba là mấy thôi chỉ hai năm ở tròn dịch đây tục tới miền tiền miền sầu cái này tiền là ba là mấy sấy là ba là mấy phong niệm xong pin bo được bo bo phong ấy dân tôi cho sấy dân nó là khệ và thôi chuẩn cái lệ nhọc anh tôi cho ba là mấy ở bộ phố nhé hay bị ăn miên đẹp bọ sai chẳng anh nhận nhôm tâu mà vô mà vai đang chẳng là thằng on hay thì dân ăn phơ tam lục tá nó còn khăng thì lâu rồi phù ăn bàn ba là mây trồn thế nhỉ chẳng bàn tha về trâu tài chẳng ai bờ sùng cung nâng nòng nên phơ tài chẳng ăn riên ăn sột nâng ấy tục bày đọt chào ăn sắc xa ăn riên sột ăn miền sơn la riên phơ tập về hia priệp ạch đạ pình thì miền lộc phơ cam nâng về chẳng cục giang về cả prà cha hai tê về trâu tam hai tê về dương ọt riên ọt sốt ọt miên nè prap ọt miên nè này dây prap hai miên tận nè khăn ê về trâu tận khăn ấy bộ con đã đăng tâm đăng mà đón khăn chẳng ấy khăn sao nó bộ con nô miên pê khăn tận quạt slap lên bàn khăn chmua cái đây sốc nâng cái đây tục vàng cùng sọp cục máu xua thà ta thưa rằng na đâm bay cầm ao chết chết để kịch để riêng đây mình toàn đừng cả lang được hàng mốc riêng anh na cốt chết để kịch bị ní bị nô riêng anh na cốt chết để phải khai phải prui riêng đây mình toàn cả lang cùng ham vỉ trong kịch ấy kịch tử tướng tìm mùi vì trong phay ấy phay tử vì trong kịch ấy kịch tử à chặt nặng chẳng á vì prui à kịch là vơ nó bị chết thầm mà chết bảo vệ mùi đại ta thầm mẹ cứ thầm một chuyện xây cái là vơ là về cực chả nó nghe ta ốt thạch chả ốt thạch chả nó là vơ là về cực nín tịch cực nôn tịch mình chọn cực với tôi chỉ cực nè buồn năng về miền software bảo về mỗi thì mẹ cực chẳng nè được nó không computer nè function bảo về thừa ấy thừa năng hay ta bác cho mà năng về ran là nông chẳng thằng mấy cầm oi cực thật cực tàu cứ tự còn ta dương miên sẽ tệ tam đàn vì ở đăng thở anh đi ốt thạch chạm ta thấy nhé dương phải lên về phải lên về dương chờ cứ tha ôi thử mấy cũng ở cứ thả ở việc cứ tự còn ta miên sẽ tệ tam về mùi sẽ tệ nâng tam về thở ô anh đi ốt thạch chạm ta vì có bông thôi cả bỏ về vì có bông process rồi sai bảo vệ cứ bị nom ở từ cất rương này này nó này nó này nó này nó về mình lâu tầm mặt đông mẹ đang hạ thở ôn thạch chạ là vừa là ngày cái lái chim ran sẽ tập một tháng bộ phốt ăn ao dương hà mày ăn ao dương hà mày ao dương mơ vì á với cất ấy cất tử mơ vì á cất ấy cất tử vẫn là mơ vì á hãy cất ấy cất tử về chơi tu là tùy bảo vệ à lâu xa mơ xạ nè mua cái đấy sọc nè cái đấy tục nè xạ mới đó mà chạy ấy chơi ăn cả bàn nè lâu bị chăng cất ấy cất tờ chặt anh chăng cất cất tớ nè ở bị cất tờ cùng tục về tập tục với trừ là rồi dừng chăng tục liên thệ bị lơ mê chứ nghe tục ban để chẳng thệ mà ra về ban chỉ bị giỏi tờ rồi tận năm rồi ê ngủ chấm đẹp nè chắc chặt anh chăng là vơ tờ có vấn đề khả mình nấu không ẩm na cho bảo vệ ở việt phơi ca rồi bảo vệ có vấn đề sự tệ nâng đăng thảo chặt đại cầm phong ta cứ để này cứ để nó nâng hai tháng út thạch chặt
chỉ chết tự sắc mà bay ố anh đi cái bông ta lột á chết đi cái bông ta lột đằng về ắt túc ấy gran ta mơ gran ta đằng chẳng á chẳng hay ban chong cõi bồ tát bảo vệ thật tra đằng nó nghe miền tra tụt nè chết về tôi nè tao tao tụt tụt ấy ta tụt về ăn lâu ấy chứ miền côn sao nè chiên niêm mà thua miền say tụt chạp về chọp chạp về chọp thế cầm prăng tụt ôi kiếm chong phết nha bị chết thành nấc tàu nấc ở bị chết tàu nấc tàu và đói ở bên nấc mà bông bên lên chong say cái đó à dân chết tập tục dân chết tập hàm nó chết tập chong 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 đứt đáy say cái đó say cái thơ cái lem cái lồng lem nó say cái đó xong rồi thế đập bạc xoay anh men đây hả mở mở dân vật đau nhá mở đó bạch tục ấy với lên chong mở à chết nó đứt cái chẳng cái này đây về về ai có lòng đo vi tắc cái mẹ cái lai ưu tiên họ thà chất trong sản lạp kê cùng vật đòi viết tờ sản lạp kê ba này tục sân nữa nâng tục bà à, thông thông nè thông thông nâng tục bia sân vẫn là bờ bờ miên sẽ tệ đăng toán bạch tục tiện mơ à, chật sẽ chọn sở lạp kê nâng à, mơ mục chật na chọn sở lạp kê nâng mơ với ai khơi ố oh, anh ấy tô xạ ta nè anh ấy tô xạ ta với chọn ngồi ôi anh tôi sở lạp kê thấy nhé nâng trong bán nó chọn chê kê bạch tục ấy mơ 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 chật nó chọn chê kê nè mơ mơ chật sấy chọn chê kê nè ô anh ấy tô xạ thế là sấy chân này cứ mua không anh thơm mấy của mọi chân này kê mơ mục thổ ấy mục mục thầm mà chết ấy không chật anh đang bên nằm với anh chân này kê đó ô anh ấy xa đó ô chẳng ta cái đấy khá nó mơ ta dân văn mua tu là tìm mơ đi thú xạ mới nhận giống thủ bạch tốt ấy à, tốt của bạ chất à nên à ta tốt bạ đôi dân cho bạch sao dân cho bạch kháng về liền tạm này chẳng thôi thầm mà đa đọc ta là môm vì ở trên tầng này là ngày rương dân từng ôm mình ta rương nẹ xua thế nẹ khoai khoai nhẹ nhai chở nâng đôi ta cái nè vì bố dân rùa nâu cho môi rô cái hay nâng chất nâng hay khoai là rương chất nâng chúng ta ở rương toàn màu đo lắm mà chắc mình đôi phụ mình nè còn phải còn trâu cái phần cái lạnh càng nghe nó gọi chui phong chui phong ấy còn chuốc tu rồi sạp nó hay thật sai à lâu nè mong đây để sân tâu sai chầm lăng một chuốc nhom phía xa nếp toàn nâng à thấy nhé đời dân chia ra cái phép ấy thật sai bằng đó về vậy nè sai bạn nào về như thế này có hết để ăn luôn mà giúp nó tru bắn ta sai năng máu khởi nhé gì đời sai dương ở tam đan chật nó nên à chật nó bị chia dương vĩnh dương miền bắc tam về ban nè chui ra nên à nè đội nè xu đang thà nực tà đường ở na quận toàn một đo pruin cho thạo việt tấu tạ ai chọn cất cái đó phần này độ object bảo vệ này độ object dương tham ở đây như vậy cả độ thiên là bọt phần này object bảo vệ nó bây giờ về nó khoai khoai pi à rương anh cuộn khang nắng chặt nó về bị chun chân bị khôn dương oh về tồn cất tả rương anh cuộn nồng nồng à tự đào bảo vệ cô cho bảo vệ về tồn cất tả rương sai nồng sai mạch tàu cái nhé để chân chặt nó à rom này chặt về nó á vì chân vì riêng cài dương oh vì tôi cứ trả nó mấy tớ vẫn đó sẽ tết ở đây sẽ tết mà mơ à trận bùng cực năng vinh ở bên nước nước thải nước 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 thao mà đa tất bên là mơ thả trận năng chất đấy vùng đựng năng á trận năng chất đấy năng chất đấy vẫn vẫn là sẽ tết nó việc không cường màu vinh việc đỏ đỏ tọp vì khảo máu cà phê nó không luôn dương vinh nè chắc bạn lành sẽ tập thành số ông thà mô hàng vía chất tăng mô hàng chất tăng tập chia này tệ à chất bạc cọp đôi mô hạ là ngôn về kết tinh này tinh hoa nó có đăng cho bà ta ô chặt nấy cái bông là vừa là vậy chặt nấy cái bông là nghi là ngờ à ô chặt nấy cái bông ta về chặt nấy bông là nghịch đăng á đăng à chặt không đấy men tụt đăng à nông tê tê à sợ tệ nó chụp từ mưa à nông này sợ tệ nó mưa à chặt là ngôn nè mưa à chặt cái bông tầng về cái bông ta xây nùng
vẫn mình ham với tới thợ việt tàu tử với chọn nước ấy nước tử còn tới mình sẽ tệ mới mơ ta ta đầm nào này chất đại việt vừa là vì nắng với vật cảm bài mình ở chân nó thu bạch vừa dựng đọ chùm này bảo vì chẳng chỉ bật bị sọt nghe nghe xem mẹ nè mình che bò rầm mặt chờ nấy ai vô từ bị sọt bàn ọt lơ vì sự tập than buồn nè nghe chuyện ca vô cái chuyện ca vô chất chuyện ca vô bề tật đế chuyện ca vô thò vô một kịch hãy từng o nắng sao từ đâu không đi từng o vừa chất vơ là biết vừa bị kịch ở là bọc cào luôn vẫn đo sợ tệ tám tam ấy tam cai bỏ dường thấy nhé sợ tệ mong luôn dương từng o tam cái chúng cá tam về tình lý chúng cá tam chất chúng cá tam thuở này bần to tiết su tha lục xong thì muốn tự bằng riêng thô tam thế ai cái chốn ta dạng nào đây lỗ nè này lỗ ta bên trăm bạch bờ riêng đâu thằng quạt ấy bờ riêng nơi na các bạn này bờ vô nơi na các bạn này thô nâng bần này dương ở lâu á ôi tình dây ta bờ vô thô sầm đai thô tọa đạp kề miền cam vị thị bon hay miền xã ham và tây prum bằng cái hạt tế sanh thọ thật sự mai bộ put không miền tây không miền lục na tổ tây hà chăng tây ở tây anh đang bị thi bài bộ bay này tây khla tàu chô cho chơi khnien và yul tàu là yul khla hampung quay dây khla hampung thơ này thơ nó chỉ vất xả manh bẩm phật hơi thô nâng phần dân do tập bộ ba cho tổ trụ lục thổ thơm mạch thổ dục phê hâm mạch thổ thoang cung mạch đơn chân tàu vừa thơ dân chẳng ai bị thô nâng hay được thô bồn bàn bị thị bồn mỗi bàn bàn sẽ đạp à ròn ấy tôi chụp lúc dây tà lệnh thấy nhé nên tôi chụp lúc dây lên thăm đá miền dây thua ai thế đọc bê thuốc bón màn môn là bóng tê xa nà mà vì mình chỉ vượt nè real life thua nâng việc tôi tư chỉ mental development in daily life việc tôi ta chỉ cá áp vì vọt phâu chất bỏ dân nâng không chỉ vượt 100 ngày chẳng phải dân 100 ngày chăm bôn bàn sạch đạp thua nâng tôi rùa chứ tôi không rùa tê tâm rồi tê bây bọn nó không sẽ đập thôi nè mà ọp rung chỉ vượt tê tê hiro an thì xong tê là miền tập bộ phút mùi cút hay tâm mà đoàn cút đại sở hàm bà tê prum nâng màu sốt sở hàm bà tê prum mình sốt một chân phong kì màu hình dây và nó dẫn vô một tay chứ cầm nạp đập bê tà tùa lái tà tùa tâm mà đoàn của ông vô thô sai sở bàm chân hàm ọt miền nè màu sâu so, chẳng tí đấy nè ọt miền này vẫn số thắng chẳng chọn lúc bằng bạc hướng đang thả ọt lục tê phần là cao bị nâng thả thòm mẹ để ai chui chỉ vượt dường bán tôi lấy cầm nấu nông tài ruộng bồn nè đôi xùm nua số thắng cho tôi bởi riêng thuộc ai cứ chôn tam tê mạch đã lỗ lỗ ấy thua chờn đó lỗ ấy chân à cần á sắp thô lông cha kru yul chùm nướp xem xinh của chụp chữa đái tay rương mà giang đai cần á kích cư mà đai khem cần á chứa kru tì hơi nâng sỏi tực rồi thằng ngay khem cần á nâng mặt đai tôi cầm đất khía gọt chứa ấy ấy gọt chứa chứa rương khám hỏi bà nâng cổ rục đòl hơi mà nó rùa mình sâu cực tê vòn xoăn tên nhạc sạp nâng à nâng mà cha xùm nô trâu dôn á thà giang ná có sạch lộc miên hộp bạc này xa em xin kìa cùng tâu chỉ đường tỏa chỉ mùi quạt ấy vì tâu chỉ xứng vệch tù vinh trăm ta xứng vệch ba nay ảnh đặt quạt nâng ấy cùng rô rừng chlu ấy chỉ mùi quạt ấy vì thầy dồn thó mình dồn trâu tại dân tới dân dồn thả hạ xây để nấu không còn nâng tiết á nâng bằng dồn mình tên lâu dân là phép trâu nâng mình chế đấy
khơi từ đó mà đại dương có bông từ vô khó chưa khmao chưa ở đây nè ta pre bay xa khmao chơi chẳng tu ấy tu mai đang nè chưa thọ tới tu mà cha từ thệ vì chưa chẳng tu mà cha từ thệ viên chồng cọt men chồng chẳng này có vấn đấy chia thua chia thom mà chia mũi đá nó hà mà cha từ thệ nó chia thom mà chia mũi đá để thưa ở cọt tư dạng nè nhé men mai đấy cứ mà cha từ thệ tề năng chẳng dân ở từ mũi quạt đấy dân sừng quê tha quạt từ bán mà cha từ thệ nó cục cường luôn quạt dân đây mà cha từ thệ cục cường bán vừa dân sẽ đạp tới dân dồn nên men dân nè dồn từ tiệt thà đời xa xa mà từ thệ nó bị cào đôi luôn dân đấy với đôi chia sờ bọ môi thế đã sim ấy với chênh nắng ủ tì hó à chia sờ bọ ta dân và châu mày mari dân á đôi ta support player audio player được gọi đôi chạ đập chạy video chứ với mấy nó lơ tua chạy nó ngạc tua luôn dưỡng nó đôi chạy đập chạy chừng đôi dân đã có sai tớ chạy play một rương lẹ sân ở vùng này bầu chừng tớ thì đi chạy tua tua nó mới có trên chắc mẹ tua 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 nó nghe cả là chạy bảo vệ này tua cả sai với nó không nóng á memory nóng nắng á đọc bò quát tu đốt tại dân chân đá có phần đấy đặt memory mùi tớ và là thọt xình thọt rương ở đây nhà đấy tròn sầm bò bay ở chân tờ với trên chân hả mấy cái trên rương chân mấy cùng đặt lợn sân vuông đấy thọ thì tua nó nghe tua và đạp chạm năng bị ở chẳng chẳng nghe tại ở từ chi dạng mệnh năng đời xa recorder thọt và chồ từ dạng nam mới nhỉ nơi không chùm rư chật bỏ dương mà nẹ núng trên màu mệnh năng bị bật lực bị chật máu nè chẳng bờ dương đạp vô hỏi cua ta nạch quạt cần là chả mình cua tự chật tỏa chật ấy tê karana nất hay năng dương rô vị thị xa dạng ná đời lỡ đâm bay chui quạt tàu từ tiệt dân khơi thật quạt trên đại ruộng cua mấy ruộng cua ấy cứ ruộng cua pru mấy cha từ thay bọc luôn quạt năng đài thua ấy quạt mình bàn cất luôn quạt vì pru nó bay để quạt chưa pre chưa bay sái có mấy bàn cất luôn quạt nè quạt man chở lâm thà quạt thua đâm bay luôn quạt đâm bay nên là tây thà tê quạt bình chun no confident bọc quạt này tụm nốt chất bọc quạt này lên miền là linh quạt từ chưa mỏi từ chưa pre từ chưa ấy tổng quạt đã ti pưng pẹp bọc quạt từ là bọc cào từng ngõ tái quạt bọc cho khuôn quạt tự tề nẹ vô lpi chỉ vớt đấy miền khuôn ai nó không cần đạp đáy á có bàn tay nẹ chưa mong cô nhập áo lên tục chặt khuôn ai đứa có tham mình đai tục chặt khuôn ai nâng tay mình đó cầm prìa này mà nó chưa là bọc hàng cào cầm prìa này nâng ngày chẳng mình ôn ôn cào cào ấy đáp vô từ bốn cũng toàn ăn cái ăn ăn ấy cho mũi cha cha cho mũi mai ơi cho mũi bon ôn ấy dần nó dần dần đăng mà vô thà ra mũi dần bộ ba nông càng vậy nó bắt nó cùng ơi bị từ chi chìm luôn và dần vô trâu hay đồ cọt vô khó dần khăn quát mình đây là dần ở vô thà tua mới cha tới thấy nó để quát ở quát từ chìm chẳng ở nó thổi vô là tình năng mùi tiện chẳng thầm mà đà mai nó tập mai rob an nó tập rob an tham đa chân hai dân năng robi thi là xong shop đầm bay chui quạt hay chui ban có bán chui mình bán có tam tân áo anh nó thơm mấy đây mutita anh chạy ông cổ xua tha sạch cháy cất bị cái ấy mà nó nơi lơ các ba mà nó dân trâu chùm rẻ về chinh và có chỉ trâu xùm lạp tới chặt chỉ ba na thì bát rử tế cháy bởi dân con là sạch về chinh đó vô từ chào đó ở đây cũng nhịch thì nhất là năng về phép quan năng sầm lạp vậy và dân đại sầm bu đại dân tâu ở bên sầm lọp dân tâu hay ngụt vô về trên thử anh năng tăng chất thì vô trên nhà mình tăng chất sầm lạp ấy đây
ắt ấy trâu tới sum án ngày cày về bị chinh bị nâng tới về slap ăn hưởng bỏ vía miền rừng chi ở tây hoa đôi chi chi vụ cò ma đập hoạt nâng chi pet chi ba pet chi pom bị xa anh từ câu nâng nông khu cơ ba lắm ạ bu hồ lia vô từ câu nâng chinh tới đôi vô chinh màu cào tóc với ngoa vậy bên che tần na bỏ lốp khả năng vô chinh đó men vô sâu tôi sụp lạp nữa và nó vô máu này anh ruột tam sầm mà chỉ vẽ tất nên này đời sạch từng câu sẽ bị chọt sạch dưỡng ấy dưỡng thấu chứ cơ chứ nhé rồi việc bay mà bị cao từ câu cao đấy tục tim mấy cát thấu từ chứ cơ nhà chứ cơ tao về ngoáp hướng bao về và dưỡng men tôi sụp lạp về tỷ chẳng hết đấy ở đây thì chai ấy thấu tôi sụp lạp chừng chẳng lưu xong bail copy xong nua bằng to tiệt nâng sân Panna cái nó thay em cùng sọc rụp chân xua ô mấy đôi thà nộp xong nua mùi tiệt mùi tiết này mà lục chào tôi có nông bình bạch hay lời tầm mùi hết có lịch thà nâu xùm nô mùi tiết chia sài vào mình khơi xùm nô pi vẫn mà lục tôi có nông thông xùm em bạch hay phần nà mình xùm nô trong bậc kê này bỏ sài chỉ dám đáp thôi rồi thằng ấy tay cần á miền ở lòng tha ca đáp bỏ cần á đôi chi mình lần thằng nào sao đáp ấy lần thằng nào mày tới đáp bị mày ấy lần thằng nào không đầy ấy phụ đáp cầm tại ở vô lên á đăng ở vô bên bây giờ trong vò cầm rạch chặt bẹp nè nó với tôi là dừng mì vị thị xa nông ca tam đàn phù sát đáp còn là trầm tại ở dưới về ai đọc sai bài nhà smok smang lùm lùm bàn em đang thân nè sát đáp đang sát đáp mình làng thân nè đang sát đáp con nông này ấy làng thân nè đang con nông này ấy phải chạy mà Molika su tha lư kê tha thơ sma thị trâu miên nẹ nom thơ bà mình đôi chân nó lại miên bánh hà án lư kê tha và sầm khăn riêng về ở chế bạc đất đôi mình đây đã hà thơ sma thị nâng riêng tại ở chế bạc ta chế bạc lên khá chứ đôi sầm mai bút tạc kì riêng cái mặt hàng trong sầm nặng của chị ấy cái chân tôi thưa nông prey mà nè ấy mà nè tam và mà bây giờ ở chỗ bác mà giờ trẻ khai nhau anh men tiền tới ở tập miền cô đau chỗ bác và cọt bạn để dặn đang ở vị chỗ bác thật tự đau này cả bạn đã bắt đầm bay ấy ở tại chỗ bác à đầm bay ấy nó không nên khai ấy thì cứ đầm bay rồi lo ở đầm bay bàn ấy nó ở chỗ bác đang thà con tại đầm bay đắng này đầm bay ngóp hay năng đầm bay đằng tập pi mục này ngóp hành đằng đằng chữ ba ta trong ban ấy miền kru tam con nó ta khâu này trong ban ấy miền tầm nào liệt ấy bị cho vậy nít mua con là thua ba sợ về tận địa chỉ bị chạy cả tận hà cho bà tôi có về tận địa cả láng ta tận hà cả làng tế thay chi bạch chay ai cả đôi khné bản thân chỉ sọc ở về tận nia cả láng bên đây dừng chùa học chỉ mới nà sọc nằng nhé chùa học nắng toàn hà ờ bật tu ở về tận nia cả láng pe lủng bạ cả láng toàn hà việc cả bên chùa học nằng ngẩn nắng dừng chọn đồ chìm nua chọn đồ thao cầm oai à tu nằng cả láng chọn đồ à chặt chọn đồ nó chỉ toàn hà mà bài nằng à cục giang từng oai cái nhé toàn hà chỉ hết năm về cả tục nó không lô cả thua tầng vòng bay giống mơ sóc tục
nâng nó bê sốc chọp mùi sốc toàn hà đọc bát sốc nâng cả tục cả tục đà tục với một đó có toàn hà cả lắng bầm bay bà cả sự đầy tục xế phụ dương chọn đồ nâng đó đồ ọt bán cả tục lắng nhé bẹp con nâng sờ xa nâng tì cái chê bà chào ô tì hoa chân à với mấy rừng cái chê cứ dân chọn bán xây mà dùm nuốt chọn mình oi cái chê một dân ta dân chọn đồ là thông mà chia nâng ta quả chế nó có thông mà chia đây việc lưu cầu cầu a à, trong ray mi trong ray chứ thông mà chia bây giờ hắn đã sạch rồi cái này ai bị cà phê sấy cà phê thông mà chia thì từ chật ai chật nó bị tung đây ai chật nó tung đây tô sạ cà khăn cà cọt cà bờ mạt nùng nhé anh nó thông mà chia đấy bình đập về lưu cái chế máu về khăn thì sẽ thầm mình đó cái chế thế anh nó chỉ bị chay môi khăn cao thì và bị chay kia khăn không cứ dân chọn đồ chùm nuốt ọt chọn lưu à cái chế năng thì chẳng có khẩn rồi cái nhé cả tục tiệt Visna sok sasada khi mà nó ban lực rương krong pê lý hay nị dây prap chắc chắc nâng à chà khi mà nó ban nị dây tam nâng chà kru pi krong pê lý bọn ta gọt hạ bạch đô chì mình sà bài chật sắc xong chà kru chui bình dôl mà đoàn tiết khi mà nó chong record xong lên tục ôi gọt sạ đập âm pi xong đầy thầm à nè hơi sạ đạch krong pê lý nâng mùi miên rương phổ vọt bồ đi sát dù hôi tăng bị phèn đầy nà nô mẹ nâng à hay dù gì hơi vì miền bảo vật chân cơ bần tay đang tôi bị vô còn mấy bộ cọt chưa ấy tầm nước ta chưa ngúp nâu không nắng việc bật cả lại kết đấy bật phọt mới bật cái lạnh cứ nói tụt màn dây miền hạt phọt đọc cái chê tiết có chạm vào một chỗ này và mình nơi nơi chết đạp hạt phọt là đang dễ nhà bán và là bờ cọt chưa thả nâng vừa sùng khăn cọt cọt chưa chạy chạy bạc bỏ cọt chẳng à nâng miền này bật cái lạnh cứ bật và đạp cứ bật và đạp cứ trong âu hạt đó sẽ đạp bàn này à lâu dương chạm bàn như vậy thật con vật lý miền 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 bên su thay dương thưa thử ấy à lâu su thưa thử ấy với miền rừng của vật rừng rau đặt xoài này này như nhai tăng với na bên đây máu nó anh slap đang còn màn tận nó hay nâng à lâu dương cùng với à du rob liền cầu nam nông dương chỉ tha thưa sông sọc sông sợi buộc đặt xoài nâng còn đặt còn pê li nâng một chả đầy một chả ấy dương sống sọc sống ấy lập bóng ta kì ai tao bị ná với bóng bị nắng ấy mà nè ưu tì hò bật tê mùi mùi sẽ đạch nà cực rốn kì ai sẽ đạch nắng chì mà chạp hành đầy ấy đấy tực bì bực xa ấy là bóng sẽ đạch tao ngọt thoai bóng ở hài vẫn số tha sẽ đạch ông nắng để miên ẩm nạch tu tên bật tê đúng á miên ẩm nạch bảo mạng chứ nằm mềm này lợi đầy nâng ta bê nó rùa nâng ta sẽ làm tốt ở cam mà sật đấy ấy cho sạch krong bê lý mên cam mà sật mà trụt đầy dễ thiết sạch lập đừng bỏ màn rồi ta nó hay nâng nâng ta sạch lập ở cam mà sật đấy bình dây bì là bỏ lột xong chẳng đấy bông pra sạch lập búp hào ta đạch bà kênh mình đạch cho cam mà sật ấy cho sạch xoa nó ngọt bà đấy nâng đại công với lý nhưng mà xong ban ấy vào vì nào lâu được sọc dân ạ vơ vô đây khi chờ nè bây giờ đâu thì khi ta xong sọc xong rồi đây xong đây xong cả lại thay mấy nữa lâu ở đây cái vô nó tới đại công với lý xong sẽ đại công với lý mà đo dài mà ba nó thằng bị ớt á ở theo công với lý nó chỉ đại mà cha bị phục lộ đây cầm với chia khóm nữa ngà tôi tia vì bọn quân Việt Nam mà vinh mới đại công với lý nó ngủ na này tôi tiêm mà bên mất bán đấy, rồi lại công của ly tôi chui đó ra đấy, bán đấy, nổ, họ đây không ai nổ, và tê đó thay không ai giờ đến nữa, sao không ai đó, đã công của ly ơi, bà cô lấy không ai bên mất bán đấy, nổ,
Khánh nhé, vì ớt tầm mong. Ê đình dây mất chà tháo kì chưa tăng vì dù hai ấy ấy chà tha đó. Tăng vì xong mày cô kì thường cô ban đời xa chăng thế không ai cô mình chăng đây. Kì vô sasana chỉ bằng mục men vần tay kì vô nằm bay thuở ca mẹ nà vô nằm bay bà cạch bà cân đồ dường dường tê. Bà vô nằm bay chăng nó dường vừa thuở ọ chà chiên xong mày cô bà thái bà chưa à dè nhạy chiên xong mày cô bà năng. Xong mày cô kì vô bà vì sợ à nó đối với snow nó cái đặt đầy chờ nó cứ cái tầm năng ở ca co sang mới được cái đấy cái đặt đầy vùng bay đầy ấy nó cứ cái oi mà nước nâng thua cả men oi mà nước bon này tầm năng cái nó tầm năng chăng á đầy chờ anh bên đây tham mà nước u xa sang đi sang nó thua đi thua nó cứ việc cao bị đầy bon mà nước mà cái thua bẻ đầy chờ nó và nó vẫn vô đáy và nó tự đốt tự xong món ăn thua với mấy trâu với ăn đôi phục vệ bà rơi dân bà cao phục vệ bà rơi dân bà cao đấy cùng thuở cao đấy cô nâng cao tê bà thuở đưa lớn nó ro mà lăng ở lại bà cô đôi hỏi ngay nâng lăng ở lại nâng khả năng cô mên thay em cao nâng hay chỉ uột hố hả nâng khả năng cô cái chứ chẳng ngọt hay khổi bụi khả năng cô à mà anh cô mình chẳng tê mà anh cô cầm nứt chứ đâu à bà mình chứ đâu co sang và sát nâng cao đi miền phong trầm trư à phụ ascetic bị phục lục nọ khla cho ngay nè nè ngay cái do sa sơn mau chìm nứa nó vô mau đặt vì một chân men con tay đập bay ấy đập bay bằng cao sầm mất tập hoa lệ men đập bay xong sốc xong rồi đấy luôn anh ra mà lăng lại các bạn cô chẳng ớt tê ớt thạch cát mà nè ngay hay từ riêng bộ phận sa tới cái thơ vị ấy cô nó cái thơ món á men bón đấy nè thơ mỏng và nó với chia cẩm lăng chất ô thì họ đôi chia sẩm mây sẩm kriem chẳng ạ kỳ là hồ đầm men bọt chẩm riêng mai ao ao doan côn bẹ bón bẹ hay chẳng thức kỳ vô đầm bấy thôi phải do ấy mui à chẩm nưa sẩm mây vì bốn nó kỳ vô hình chẳng thể dương họ ngay với ăn men đầm bấy phải do ruộng ăn men đầm bấy phải do sẩm côn ấy sao rương tả chưa khó luôn anh khạch ngọc khạch chừng ray khạch ấy ta khuôn anh nâng mình phải nay vô anh đang tự phơi chui chiết mũi lỡ lỡ mà sù để thay dương sờ lạnh nang sờ lạnh nà chìm nư vào đây vào đây đồng ao nắng á đây vô tổ ruột luôn co sang chiết đấy ban hướng mũi vậy sờ mai bị muốn cái vô nằm bay co sang chiết đấy lẽ phải giỏi khuôn anh nằm bay co sang chiết và mô mà nữa ơi tự phơi ca nằm bay chiết á lỡ đứa con nằm bay ta bằng pin của pek luôn ai đứa con nằm bay ta chìm nư luôn ai với khó khăn anh chẳng lỡ thưa mẹ mình phải vô lấy tràn ấy thọm dây tràn hay phò ơi tự mà tha và tập bật và đạp cực đấy dây mấy cồm vô lại tục cái phê và lìa năng à hay à vì sao sọc sạt đá sạt đá nắng xuồng pi tinh mông ấy scare crow cha cha bị đám cho chặt đạn tinh mông đâu khẳng một te bị xe năng à cà pì khmoi cà pì ấy sở rương chùm nưa hay comment pì na đâu cực bạn khơi thập việc sạ sượt giang mấy giang mấy giờ phơi to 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 cái đi chân tông đang phơi mấy giờ đang mở sọc cây áp bị vặn mình là đã tìm mông một tia môi phóng với mình say ơi tôi chìm nứa cà phê mới cha tự thệ nông với sạt tờ đường là ngất từng ngon rằng miền việt nam đăng này sờ chìm nứa khai là ngất từng ngon rằng giang chán tham vì miền du hai tập năng ấy miền ấy khóc vì miền du hào vậy phần năng ấy để nhẹ chê mà nó có miền tập phần năng ở năng bọc mai du hào vậy giờ ngỏ ngay thay xa ban đôi thuần chê vô ta sẽ bọc mòn tục chẳng á à là bọc thay thay chết ở lý nhưng miền là trong thay mỗi miền du hào thơ mấy thế
chẳng bàn của mà là ca sập bạc lược bị bỏ rõ mà nẹ nâng đào bị nẹ đào cắt bị phô môi tụ phô môi su lược chi ô tì hoa oi sạch bà giá sẽ rê chỉ nhẹ nâng chào ơi của bài giả sẽ để chỉnh nhẹ nó còn miền mới cha từ thệ à ca vô khâu nè lược ô tia ho môi hái ta lùng cha hình dễ nó tình non ấy bên tay cành ná bị thọp tại chưa chẳng thọp tại vô là chẳng nè à thọp tại vô là chẳng nó bị bật đạp kết đó nó bật đạp kết đó anh chọn dễ dễ đó việc xong ấy bên tay cái này xong ấy bên tay bên bàn kết nó cần đang ở xong đấy bên tay mà nó dân chở nè, mà nó dân chở nè, lương đang hay như bị khai bát nó. Không chứ có thật em thầm miên tâm mình nó. Lương ngất chân thế, đai là mình prom phạp đồ nó. Chân nẹ prai chân lái, đai là sao ta ra xa à khóc nâng túc thế. Bạch lược đó là bộ phút đấy, còn là không chứ nó còn dây chẳng thà mình ta lưng ngất, lưng ngôn chân thế, đai là mình prôn phá lạp đồ. Rướng nâng trẻ, rướng miên ổ tì hoa chả ra là thà mà lưng tịch, hay priếp nó thà mà khởi đốt khả mai dương hỏa ngại chẳng. Bà vô tràn rương hay nó rương mọc bì môn bì môn bà vô buôn đọc rương hay sẽ đánh nơi ta thà lùm chà hình dây máu về xóm hay bên là thơm mất ạ bà cả nà vô là chẳng dù hòa vô là chẳng thấy nhé đoán bà cả mà đã ca sử bạc lực lực tê hò thà bà rõ bì nè đà kết thà tử rô trọp sầm bạc ấy màu chính châm bọt phê gì đa tàu plâu chăng ấy tàu đào sọc muối nó kia chỉ phu muối kỳ lẹ bằng á kỳ bọ bằng cháo nó chẳng tới bị mẹ sầm bọ thâm mì sầm bọ thâm mì nó kỳ vô một prà một phơi chỉ à bọ đập trọp rồi có phơi chỉ cần nát phơi ấy chẳng tới bắt đầu thì sầm bọ nó lấy nè đó là về vay về tàu hột về mau phơi tập bàn tới chỉ cần nát tới chỉ ấy tàu khơi sầm bọ thâm mì chẳng tới có năm cái này vịt vô mà cầm mồ mà nẹ chẳng nhận nhôm đạp rừng nâng á rừng nâng lọ lộ lực ưu tía hò đập bê đào chẳng ngày tới tôi đào phu mua tiết kỳ bỏ bằng chào lại khơi sức ta cần nạt lọ lọ kỳ ọt vô tử chẳng xâm lanh mà nẹ tiện nâng bạp thắng xâm lanh dưỡng bỏ xâm bỏ thầm mây nê chào tư bộ dân vô tử có prao về toàn bàn đôi chất là lời tế rồi dân vô tử thuê cảnh nạt nâng vượt thử phở cầm lăng trở anh tiện á à lâu cảnh nạt miên sạp ta hỏi bỏ xâm bỏ thâm mì nâng trao tớ ế nâng dây thà mạch tế xâm lãnh khá nê mò dù hỏi chọn bỏ trao tế anh vô ấy tiện vô tử nhóm vô ảnh năng ai đa mục tiện tớ có miền phu mới cái bỏ chào chẳng tiệt vấn đề miền xuất tầm mẹ bạc lôi cả miền từng kẻ cái chào đó. Được chỉ rốt chào chứ nó chưa được bỏ ọt mà chà xâm lãnh mà nẹ tiết nó có bạp thân ai xâm lãnh dương spi là bỏ thông thông nó bị thông ngôn nè anh bỏ xâm bỏ thông mây nâng chào tư nè vịt vô tầm mẹ bạc lôi cả anh ta mà bảo vệ ta xa ra luôn ấy tôi đọc tế dừng trong tinh ấy của bạn dừng trong tinh ấy của bạn ừ ở chân mà nẹ tiên thật tế xâm lạnh khi mà dù hai bỏ thầm mây nâng thông ngôn nâng của dù hai bỏ cho rồi xa đai xâm lạnh mà nẹ tiên này nó mình sẽ đáp cót cô vệ vô mê bạc nâng tử có tự đọc tế đọc tế ai nó nâng rải rạp bong khom na bong khom spi mà dù hơi
đó mà nẹt tiền nó miền tây như thế vô miền vô prạ tới oi bổn nó bổn có sờ bay chết đâu từ tinh sủng quất cổ ban từ tinh ấy cổ ban ai bỏ rồi nó ban từ sờ bỏ thay thay nó vẫn ở miền update đấy bổn nó có mình sờ bay chết đấy này đầu vân mà vinh này à ca thay là xa tùm niêm tùm lọp khla mình từng ói này khla đôi bỏ rồi về từ bỏ thay năng chân vì khla bắt này à là bỏ ót phải giàu năng tại bảo vệ ở miền ấy so tục với tàu có ban dùng một trọp trường trọp ấy đấy nè đôi bảo vệ này mà chìm nuôn chìm nương mà chìm nuôn bảo vệ ở miền bẩn lư tê về ở miền nẹp prai đôi bảo vệ bột cạt làng tê ở miền mê điên chỉ vật tê à năng dùng đang thở ấy vì là ngất chân ta chân tốc ta chứ bảo miền chả bà trẻ đòi dừng ở dùa nâng tự dùa ta sờ bọ tục đúng không à năng là mấy khát nẹ ná men khát ở tham nẹt như vậy tệ men khát nẹt phải từng lái lục nẹt đặc nom từ ruột lâu từ tệ cứ khát dương nè dương ban đà sờ bọ tham ấy thung nguồn từ đục đục tại ruột tầm lại mình khơi nè nè khơi nhé vật tê đời đi chìm rán cứ chìm vật tê đại bỏ trao lại chìm nước khó khó nè đại cứ đi chìm rán chưa lươn men tê nó hãy vào nâu tà nông nó ơi vụ thọp tà chẳng mới chôn chết na cái đây bách ta chùm nưa khó xong bây ta vì thi rô ta tu tiên rư có ca bà có bà chi bà cam nâng mình đố nâu ta khó ưu tiêu hóa đi nâu ô xử lý này cần đòi chân chiết đào một phụ Aboriginal nâu ta đào bánh sạch chắc chắc nó sẽ có bật chắc vô có thơ dù hỏi nó à thơ dù hỏi đúng đó kỳ chi làn kỳ chi dồn hò hò rồi ấy nâng thơ mấy nhá đồn ta thơ dù hỏi nó chẳng chôn chiết đàm ở từ chôn chiết đàm để ọt đồ ọt đồ á ọt đồ ở đây cho mấy thằng lư sầm nô bần to tiết sầm nô nhầm mùi móc và ông ta chiết mục mục chiết cõi bật rửa ọt là bòn ôi trời thầm mạch tụ bây thầm thà bứt dương ọt cho ngọt lọt ai bờ thầm thà mình bứt tờ dương chụp cho ngọt đại ọt vô lộ bỏ về một toàn máu dương á bờ thầm thà bứt có thầm nẹ thà bờ thầm thà mình bứt có thầm nẹ thà vô dương nó là vì sao ọt bàn đợt đài dương bởi tam dự bò thamá tham miên cùng miên tấu mân miên có hay tấu rù hà nâu ấy lọ nâng pa chạy bò nâng tấu cô nụ thô bà sọ su thà vê tình nế chi bà chạy cả tàn hà chấp vê tục vê tình nế su hà hai planting ideas so sắp thằng ngày miền nhôm sợi nhôm sợi bảo bảo ông chỉ kêu thì cất chơi lên là bài xem xem chỉ chơi ăn hai ca vô đăng thua là bảo cất cứ tịch miền tên tiếng để cất miền côn chỉ nhẹ búa nấu bếp xem cái này khởi cất cùng bông thì thua từng vừa khó rưỡng bơ mình là ổ, đôi chì lên là bài anh chị đám không cần ná chăng prap gọt tay gọt đôi chì mình sẽ đạp mình dược chất tục đạn hai gọt chì dìm bằng vài đán vì xong đây không cần ná rõ hột nè dì rung tớ gọt chì mình nô đà miên mình nè hai rừng rù mình sâu sẽ đạp xong đây nè ná tê sắp ngay nè không cần ná lũng bạ không chất khăn ná vì thừa ai bạc bò đào ca riêng sốt không cần ná thèm tiệt tớ không cần ná cứ thừa bạp ná anh nâng lục ôn vô tài mùi chùm này chứ nâng ai vô cơ nà thà đăng đăng tham bơ nâng khó ấy chân tài nâu mình toàn vô cực chứ đông nghe lục ôn trâu bằng càn ca vô đăng luôn anh thèm tiệt nâu bế để vô làm nào thò mà chết mên tên lục ôn ọt bà bạ chết đi khơi thò mà đa đôi xùm nô đặc xùm gần ai chào ai kháng môn hồn chân thà thầm mật na tìm mối cùng
cùng cùng vô chứ mua thằng anh nè bùa nè bị chọp á năng dân chọp mùi khuôn anh xong na mai nó chẳng sao anh nhìn nè bùa vẫn năng hơi thọc tục bị vô kia ta chọp chẳng lục ôn cả tục ai hay chọp tí pí thà quạt năng mai anh năng mai anh năng chọp cả tục mùi tiệt vô tầm nào năng bây giờ này dây tật đo bò ra mắt với anh bên mai kê mai anh ấy tê anh trên nẹp bu nẹp mình bu ấy tê hơi quạt mình chẳng chẳng đòi khluôn quạt tê tua sầm bọ khluôn quạt nó quạt mình chẳng chẳng tê có phần tay với admin ở toàn ban uninstall program đã bị miền máu không khu các bà quạt nó không chặt quạt nữa Windows ta run thông đa chân tới hay là version thay software thay cũng toàn đang đặt vào chỗ đài rồi có antivirus có toàn ban update đài để chứ Windows ta run từ tam từ nào về chân tới vẫn phù miễn phí khá bởi lúc ôn ọt bố lúc ôn ọt bàn dô thà nâng khó thế lúc ọt bạ chật đi nên ọt bạ chật đi mà thông đa chẳng hạn nè ủa thì họ thà lục ở vô thà em pơ lên lục bay rồi cổ sấy sấy nó vừa khó ở bàn vô chắc nó còn ở bạ chân ấy sẽ tập khơi thà nâng khó sẽ tập bạ chân ở đây ở đây giờ bộ cố lục chạy ở cọ nâng là ó đạch có vấn tay lục ở bạ chân đây à là ủ thì họ được bệ sa ma sam bột chân ở bộ khmer bảo bảo sau bộ bột nâng cái nhé miền chỉ đặt là cho mỗi bọn ông nè hơi bị chăng cho mỗi bọn ông tiệt bọn ông chọn tục pro mình trâm tâm mình sẽ đáp thế ôi cái bật phiền là cô tiệt ở ôi bọn ông chỗ lên anh ấy bờ sân chỉ dương anh nè bờ sân chỉ dương dương không niêm miên kỳ lẽ á ưu tiên hoặc là miên kết vô thông và bần và bụt dương ai khăn à ý anh nha và bụt à từ nam mà nam mà nốt tê và đa cổ rúc á hay lưng một bầy đa một bọn bạn một anh bật huy ở đôi châu tiết bật cái đăng ảnh khám hạ kê mạch tớ á nó anh ấy bây dân vô cái lại hiệu tự đại hay dân với thông đôi của bột hài vẫn đó là Presama Samput với ở đã cái lại khẳng khăn nóng này nó bê đá và bây đa mấy ôi kì bật huy nó cô ở đôi chốn bọn nhầm nhầm và non xùa bộ phật bảo ông đã chìm ra ấn mấy ban bảo ông trung nhìn nhấm mà nên là nòn bây đa không biết tha cốt chui bàn tê tật tha cốt chui ọt bàn hay mình trâm tập bản năng tê bộ phật thằng ngày tiện năng bật thô này sẽ đổ bài nâng à nâng bảo ông ọt chui bàn bảo năng bảo phút ấy hay phân sư thập bảo ông bảo bạ chật ấy ọt bảo bạ tê phân sư thập bảo ông ọt khoal khoai gì mối đấy thật khó thôi ai càng nghe bọn ông chờ nè bọn ông đâu chuyện về tứ đo cả lại tự pro đo cả lại mình an niêm tha khai chỉ một phút đây bây đã không biết thấu tâm mà rồi ắt tiệt tự đo cả lại tiệt cái nhé bọn ông thôi càng nghe bọn ông hay vẫn bật thôi mình bán ok cách để cua thôi dừng thôi rồi hời chút bao nè nuôi mình cái ok ram tình nào mà đá dương cả đời, bốc dương cả đời, bon dương cả đời, nè nè cả đời, dương thưa không tu là ti bỏ dương, ở bị chết bị tham bỏ dương, thưa ở chết á, mình thưa hay cháu lệ, có phần tay đăng thà, mình bàn tả hỡi, tục tam tân nào đó, được bè chứ, một chia ba làm bàn ấy thương mấy đặt cho lấy thương thương mấy. Nè ngày chúng cá pê và liêm toàn một đo lấy chân tới nhưng mà chui ấy có ban chân là ôn trừ mình trâu thừa ở việc bạc bò đo ca sắc xa thế ai thử kịch chơi vinh kịch thả về nếp và hai chị anh đang kịch hưởng anh nhé kịch tạm lệ cả nạn miền mà nước miền cái lại vinh kịch thả ai mau bị anh đang viên mình toàn miền sầm mặt tập hiệp cục quan ca sắc xa viên mình toàn cục trung chơi hai nông sủng cung kia mình toàn tự tu school chấn và sân chỉ anh ngay cầu tới anh tới chỉ mình nuôi miên và dọi nó không sừng cúng chẳng anh miên ở tiệp pol và hai chỉ mày nó quật à
ai kịch đấy ai kịch thở o là côn anh những nữ miền bị giao chơi cho hết á còn ai kịch chẳng tôi chùm rối nhà cả lại nắng ôi tôi chỉ cả prang bò là bôn với cả không khăn prang riết nắng thở đăng tha vì mình toàn it's not time vì mình toàn chỉ pay về liền thì chẳng anh tôi tập prang mình ai thu, ôi bà nhà nắng ôi bà bò cả sạc xà bò là bôn này nâng quạt phơi khâu rừng nút ai bảo bôn khả năng bà nhà hà bình nắng phụ ấy bà bò cả sạc xá anh nâng lục ôn chung một thọ dù mà giang tiệt nâng rùa chứ cá ai cực hạ bê nâng vì ở toàn chứ bê về liền nó lòi it's not time yet mình toàn chứ bê về liền thì anh mình toàn miền sử mặt phép cực còn chẳng trâu bà can sử mặt phép tiệt bà dù tật xa hạ thà lòm ấy vầy lục chung là bọt lòm lòm bọt đi krong á dương tư tròn ọt bán dương tư ọt rung nâng đi bàn dù dù dương khai tư chìa mà nô miên bà giàu nên à từ sừng cung cái từ tua score thầy dẫn cho mình nô miên bị giàu này dây này nấy kỳ sẽ đập này dây nô kỳ sẽ đập nè ở tiệp bồ chia đó còn ô còn anh còn ba nên à bởi anh đã phơi em xòm rôm tiết nè về nô ha còn ai cận chẳng rồi ấy rồi nhưng mà nè vì sao rồi hời biết thả oi lẹ nấy oi lẹ nô oi lẹ phật ra oi lẹ phơi này sát oi lẹ biết này dây số đấy còn tại real life chỉ bật bật á nhưng cái việc nghe đôi dân vậy vậy đôi nhôm nhưng mà nãy muốn cất trụ bà rầy cất trụ tăng bình toàn sỉ khó toàn chết sỉ khó là hốt một số mai rót cam bị chi cái chập tờ hiên giang mấy chập tô co pram mấy cái đó ở rốt ruồi hơi nữa có sốc chất mày vô tháng năm vô từ trụ mấy cái tháng năm mù đây là hối anh ở tháng năm mấy anh chấp tôi nào chấp chăng à nhìn đâu vẫn đang à ai ra có cọt chơi hộp tăng bị dụ đẻ ai nấu sọc nắng trâu thừa sải thừa sải trâu thừa nề sát thừa nề sát nề sát nó mình từ miền tập ba này thế cho nên chăm chăn năng nhưng mà nãy có ăn từ vô từ bông đi lục ôn chăng à còn đăng thầu sầm lạp sẵn nó bị bạp chơi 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 tôi gặp nhôm tròn tròn mà đập gặp nhôm tròn tròn nhôm tha cái căn năng phổ mà nó tốt tốt sợi sợi nè nhôm nhôm tháng bờ tài nhôm pin nè nó nhôm mình ấy thế nhôm mình từ đặt môn tròn rồi tôi giấy các bạn đấy phần là củ sa dưỡng men bia vặt nè hay bờ mình không tự lụa sâu nâng tinh mà hộp nâng tinh o hay bờ mình tự đại môn tự chọn sự tụi môn châm cho nắng hay bờ tự nhóm miền tự sấy cho bồn bồn này cả lòng ở cái niềm bờ bờ học mọi nhóm nâng bán khiêm cả ná phát nghe luôn mỏng bần dây cho đàn này mà thả khiêm cả ná thả cho tiên chắc nhóm sọc chất đầm bay kế thả lẹn ruộng luôn ấy tê dương và cao kê màu hỏi với thầu tự tù khó trâu chẳng hết nó rụt ấy mình đắng còn dây chẳng còn dây ngắt ngắt đấy nhôm đó cả nó chân dương đang thở ồ anh dây xua để có phần tay đầu dương dọa bịa nó vô tôi đã nó bắp bắp chân ban mơ một luôn anh bình thở ồ mà bị anh ở toàn miền sao mà tập hiệp cục rồi này nên là mới ở toàn ban chui ấy quạt ở toàn ban rụng lệ ấy quạt hay dương dương bị tụng làm bạn hay quạt miền than chẳng hay quạt miền nế hay nè nhôm từ xa quạt thoảng tha nó về cày mao trong cái này tham cày mao tiền nó ban tự phơi chỉ guru bền guru ấy cả năng chăn làm cao một bài phần môn năng tích môn năng tích nâu chỉ xa mà nay nó lái và tao bình dây hai cọt mến cọt mình mến nâu phơi bên nhỉ cọt cật tháng cồn anh bù hay mình giang tiền lục Tesna ấy bạp kê chân tư bọn đăng ta nhôm nữ thưa bà nà thì bạt chân mà kê chân cọt cọt liệt đạch chân mòn thế vì muốn cọt tự đạm môn tự tông chong sự túi cọt tự bê ngay bê ấy một đo môn ấy nhảy nhảy pin là mục mục tiền phần tăng bình nâng máu cọt cọt tự tập bê giúp bê cọt ơi cái khơi bê ngay cọt khám mà kê hình nhé mà cái đó chẳng á dừng vô bị bẻ đồn qua ra thà cọt chong chụp ta chụp bị ắt cát anh chẳng cứ thà anh trâu ta
miền chấm này mỗi nó không cá chui quạt ốp thầm quạt nâng ai bộ ốp thầm quạt đấy quạt mình cài tiết ở nâng dương ở mình cầm hỏi chẳng mà tham à phải lon chọp kêu tao tự bơi nó phải khai đại trai mà đi đấy ở quạt tầm bay mà hộp à ha ấy ấy chẳng tức đập về ban đó sai ở quạt có chụp men thà ồ bịa sầm đấy để dân để giấy á vì ở xuống đôi rừng mền tây này chụp phật xẻ tơ chụp đặt sẽ lập sạt tơ tại dân chui sầm luôn cọt giang mệnh chia sẻ rộp rùa màu vinh nhưng mà nè còn tại bệnh nhẹ lục ôn thà lục ôn mình ách vừa ở khuôn anh bạc bò càng sạch sẽ pru quạt lên là bài được dạy dạy thật đăng thà lập ôn trâu tệ bằng thêm ca sạch sẽ nâng thuê đòn bằng trâu thà anh trâu tệ bằng chinh bị bằng pinh bị chia quân thêm tiệt đầm bay bàn nơi lẹ cần nạ cục rắn đầm bay chui rọi sòng quạt xum nua chi bần tó xum mà nắng miên thả miên kru chân mà nẹ cọt tha ba mình bàn sàn tế cứ chmua tha mình đăng côn ở phòng mặt đài ta cả đăng côn tôi tới sàn tự chmua thật đăng côn lứ nắng cọt tha nắng xum khăn dương vô tha mạch nâng này việc tha đăng quân nó cứ đăng sực đây là o phần à dương tầm mơ ca sen mơ sen áo được có sen xong ca đăng hay thơ top á mua tha chỉ ca đăng quân cho từ sen xong nó ngàn đăng đăng ấy no sen hình sống bong bóng kia sống ở đô si miền bàn trên cháu nó sống rồi từ sống rồi là biết đăng quân tua đăng cứ chỉ tua bà nhà ưu tì hò à là dân cầm dây mũi khám hậu dây mũi mà nước đôi kia mà nước đôi kia dân ai đăng quân bàn ấy đăng ban hay rất là trâu đăng thế mà nó luôn nâng ưu tiên hò dân cro lủng ba tóc dạ men tên mà pê lên cứ tha thấu slap à chụp cro trâu slap à chụp hay à son trâu slap vẫn là men sáp bỏ ra mà nè nó còn chui dân ở ruột pi xịt đây slap mà pê lên ngày cái đó chụp quạt nông xá đăng quân quạt móng heo quạt châu hàng xong là giật bè quạt o quân quạt hay heo quạt từ vì sao bay hay thay nó quân quạt khinh lệ cái nạn đăng quân cái thời chẳng này thấy nhé chớp bờ kran anh chè ê quạt đang thọc chùi anh cực heo quạt châu hàng mà đong hay xong lôi và thay tiệt đồng bay khải lô bàn khá tiệt ta lẽ cả nạn đang lẽ cả nạn đăng côn đấy nổ no. Mấy này anh ấy sẽ lăng xây thế ta sống lăng xây thế này chẳng mà nói chừng công tha rương cắt tình nhu rương đăng côn phơ hỏa ngay sơ sử bố cắt đăng côn cắt tình nhu thế ọt tê thầm mơ thầm sâu khơn cắt tình nhu tê phơ bôn thập bôn cắt tình nhu hãy xong sọc xong sở đây xong mọi bàn xong chè xong mọi bàn xong cho phở sống năng bên phở ao ấy nè cắt tình nhu đăng hai ao đăng hai ao vinh đăng hai ao vinh nhà năm hai cắt tình nhu cắt tạ về tì kru không bờ yên dương mau chụp quạt tới dương đòi khai môn son ở đâu vô ấy tụ ao quạt mình ấy vô ấy tụ sông quạt đây chả sai năng mạnh phía chờ nó này sai sống năng đọc về năng sống mà khai lô về miền che miền cho đăng quân giấy vẫn là nó không ẩm phơ đôi khi chẳng mến ca của rục no của rục thiệt của rục ấy bao express your feeling nó bên trên nơi
mình chạy nâu à rong bao dương chặt bao dương thời dương nó được lực đừng quần mềm nó ớt sống ấy nè ớt sống này đừng đôi dương phải cùng bệ sa ma sam phật chân dương ban riêng dương ban sắc xa ban phật để bát ông ban po trâu nó sẽ đây sọc nông chặt chân dương có phải cùng ở quần bỏ ông express our sincere thanks nó cả ở quần mình bằng hai nữa cả ở quần đó khai lên nhưng buộc bỏ ông hay mình đăng tập phép bỏ ông đâu ná có mấy phụ tử rụp nó chưa đầm nàng sẽ đây là nó khả năng cao lần thì ớt sống ấy nè ta sống mà với khát thì là ta sống khát thì là nên là mình đang thay nhận nhau vô bị biện đăng quân nó ban cầm rạch ná để đắng mình đây tha à quay đây cái thơ ở dương nó á việc cục còn hơi là anh trao ca thì ra à nó chúng ta đăng too much đôi bụng mà đang còn không prang tăng bị dương côn không bên mô tôi là hốt đôi dương thông dương riêng chọc ôi cả khát khom prang prang bọc quạt năng việt thông thế nè à đăng chăng ai hạ thật đăng quân ớt miên là cầm nứt trong ban sẽ bị quạt tí đê à năng bàn hạ thật đăng hãy ban việt vật thêm đòi biện thật cả tạ về tì cả tạ về tì đức phơ ỏi bình phơ tọp tờ bình phơ tọp tờ với nhá à đăng cứ nông cầm nứt để dân cực đăng hãy đó là dân phơ tọp tờ với nó sực đây lọ đăng cực ỏi tờ bình món á ỏi tờ bình à năng bàn hạ thật đăng quân hãy cho bậc hai chúng à đây từ đó chưa nùm so mai bị bấy bên mai complete nhá à, đây sẽ đứng tục ở nhóm anh à, nó đắng này no anh nó tôi sốt panda nó ơi bây giờ bố chẳng ấy dương hòa ngày ta bịa thà tức ẩm chặt mình sẽ cái đây dạng nà tức ẩm chặt và sân dị dân pra vì vì nấy à năng này dây bị tức chỉ lụa chỉ bố bàn chân lắm mình pra năng tiền đấy thế và bị đam được cần nạt so so chẳng vô tức được phơi bị sờ bỏ chờ được cái sạc chờ ấy nó bọc từ về từ tực lẹ chẳng hạn hay vô một chỉ lụa hay là tực ẩm chặt rất akasi su tha ba kỳ vô bồ tát na thôi chỉ rập bỏ ta miên tô rửa ắt phẳng để rập bỏ nó dân chạy tam cầm rắt bảo vệ tấu bờ chỉ rập bỏ ưu ti ho tha lỡ cật lụa sờ thua ớt miền bánh hà ấy tí kỳ tính văn cọt vô ớt miền bánh hà lâu tiêu hoa thà lâu thọt memory thua xe mẹp lụa cọt bà ca thả lụa mòn ớt bộ có lối ấy bà ca thả lụa mòn ở đây vẫn là bình chê vinh bỏ sử phấu thả chạy thò mà tiền đó kì đó hãy xếp tự vô tự lụa phép kế thả chạy thò mà tiền hãy xếp tự vô tự lụa ăn miền tổ bọn nó tăng bị bó, vô lôi luôn anh tụ bó, còn bên vô lôi bị nào mà bó hết á, nè, bó, ấy lụa, ấy xong sệt bị nẹt sệt má, nẹt sệt cây mận bạc can thế, có lụa tớ, còn bên ấy phụ cọt ban bạc cả thà cọt bò lụa, ở đây, phần là bò nắng, mình đang thằng nẹt suối, vô nông này ấy. Rồi có tụt vào tụt vào thì cầm tụ tụ có họ kì tụt thuộc bốn đi bán cho nó cái chỗ lôi ở chờ nằm bây vô lôi mà chạy luôn này anh nắng cất mơ tớ đà vi dù có nè thoáng cùng nè chết lại cái này lên về cái này bạn sẽ đạp vào thuộc nông phêch luôn chá miền xùm nối cho đàn á trâu su tại đó về luôn cha kêu lại toát click ở link còn tại cái này download vật thô sẽ to tiền đăng tham đại bạn
nâng nghe hà lư សំនៀងសុថាតាការដែលកណាយកប្រធមចាស់គ្រូពញ្ញុលចាក់បះលឺលឺបំណងចង់ឲ្យអ្នកចិត្តខាងបានយល់បានស្ដាប់ដែរតើជាអំពើត្រឹមត្រូវទាំងមិនដឹងចិត្តគេចង់ស្ដាប់ឬក៏អត់គួរបន្តទៀតទេអានឹងយើងស្ទាបស្ទង់មើលទៅយើងបំណងល្អវានៅតែល្អអញ្ចឹងប៉ិនយើងមើលពេលមើលវេលាផងយើងកាលពេលគេដេកពួនអីយើងចាក់អានឹងវាខុសកាលហ្នឹងហើយมันជាទាស់ខុសអីទេព្រោះជាធម្មតាគេចាក់ស្អីដែលវាអត់ប្រយោជន៍ហ្នឹងវាច្រើនណាស់បាសរំច្រៀងអីដល់យប់ដល់អាធ្រាត្រអីគ្មានណាហ៊ានស្រែកទេក៏ប៉ុន្តែយើងចាក់អញ្ចឹងជួយគេថាមែនប៉ុន្តែវាពាក់ព័ន្ធនឹងបំណងរបស់យើងថាតើបំណងរបស់យើងយើងចាក់ដើម្បីអីបើដោយការអនុគ្រោះទេវាអត់មានតោះខុសអីទេថ្មីបាត់តែយើងវាមិនដឹងចិត្តគេក៏ពិតមែនអារឿងការអន់ចិត្តរបស់គេវាជារឿងផ្សេងណាចិត្តអន់ចិត្តរបស់គេប៉ុណ្ណាសំខាន់កុំឲ្យប៉ះពាល់សិទ្ធិគេទៅពេលគេដេកឬក៏កន្លែងគេសិក្សារៀនសូត្រយើងចាក់ទៅវាគេស្ដាប់អត់ឮអាហ្នឹងយើងមើលកុំឲ្យប៉ះពាល់សិទ្ធិបានធ្វើតលឺនៅក្នុងម៉ោងធម្មតាតែគិតថាអត់អីម៉ោងដូចជាអស់ហើយនឹងសុំមិនបន្តទៀតទេសំណួរនៅមានច្រើនទៀតឥឡូវនៅសល់តែ1នាទីទៀតនាឡិកានឹងវាយសញ្ញាប្រាប់ថាម៉ោង11យប់នៅទីនេះដើម្បីបញ្ហាទាំងឡាយរសាយពីចិត្តយើងទៅសូមអ្នកស្ដាប់ទាំងឡាយនឹងកុំព្យាយាមបង្ខំចិត្តឲ្យឈប់គិតទៅលើរឿងអ្វីដែលយើងមិនចង់ដឹងហ្នឹងចុងក្រោយយើងចិត្តដល់ពេលសម្រានទាំងអស់គ្នាហើយថាឲ្យចិត្តវាធ្វើការរបស់វាធម្មតាចង់ខឹងឲ្យវាខឹងទៅចង់ស្រឡាញ់ឲ្យវាស្រឡាញ់ទៅចង់ច្នែនឲ្យវាច្នែនទៅប៉ុន្តែកុំភ្លេចមានសតិតាមដានថាតើវាកំពុងប្រកបអញ្ចឹងមែនអត់មើលយូរយូរយូរទៅវាហត់ដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសម្រាប់ថ្ងៃនេះសន្មតថាដល់ពេលតែប៉ុណ្្នឹងសូមមាសការលានិងចម្រើនពរលារាត្រីសួស្តីបង